To the wards or equitably, ikuringana na mathina jayo ward ni iriku iu. Lakini tutitiire executive discretion ya kwa ward imwe 500,000, ingi ikawa milioni 1, ingi ikawa milioni 30 ndene ya mwaka umwe. Icio ngwita transformative legislation. Okay. Ki mantu ya oversight. Ciaku ikuthira. Okay. Ki mantu oversight, Martin, nkathia differently. Ngeta ona u mantu ngui kuritwa, na nkona uri ngui kuritwa i. Nau kiri ward-ini, kenda na imbwithia oversight report na nka present in the county assemblies. Okay, asante. Bwana JR, gitumi kiaku akurombete kia senator ni mbi Meru? Ibubwega mono, Martin. Uni gitumi giakwa, katuge giti that elaborate. Nontu uria ndealizite, Martin, igita riu rionthe mambo inya twithirite twithithagia mantu TV-ini, ndarealizire mwananchi ati voice. Yani ati na muntu ukuuga. Na katiba yetu ni uria yugite voice ya mwananchi ibwiri kwithirwa i senator. Niwe ubwiri kwithirwa agitetaira ngugi iria mwananchi akuthithirua, kana mantu jaria mwananchi akwenda kenda jathithua. Ngicaita article jeu, nani augira article 96, actually subsection 3, niyo yejana mantu jegii oversight. Oversight mbuga muntu ageta ki Oxford Dictionary, yakwira yu ugwo ubwiri kwithirwa ugihakikishaga mwananchi na kuona value for money. Mbecha iria aritaga ugoti akanenkanira, yu ni mbwiri ndi kwithirwa ndi senator mbwiri kuhakikisha mwananchi na kuona value for money. Na utiu mwananchi omba kuona value for money ukeja kwithirwa, yani, ati kuthithirua jaria we wengwa akwenda kuthithirua. Nontu bamwe mbuga baria baendaa iti bia senator baugaga batumaira article 217, iria yugaga ibo tubwiri kwithirwa tukigaga mbecha nikenda cieja nturene. Wi senator ukethwa yugo ukagaa mbecha cia kuthia bara, lakini ka formula karia kathithagua rimwe aki after every 5 years. Kinya ethira ki subsection 8 ya the same, ni yugaga no bagarure anytime, lakini iu igarurawa na two thirds. Iumba kugarura aki na two thirds of senators baria bario. Kwou ngugi iria nene kabisa ti ya gucwaa mbecha, that is number one, na uria uni mbitikitie, kana uria mbiji kuringana na katiba yetu, na ya ijiri ti ya kuthithia sheria, nontu sheria cirio. Nandi sheria iria cirio, icio tubwiri gwitithia ngugi, twacitithia ngugi atia? Ukeja kwithirwa, uni na bwakwa ni ntiuga imbiji thina ya muntu wa Kachiu, nkuruki ya uria muntu wa Kachiu iji thina cia. So, ikio giatumire twikira gintu twita public participation. Ikumaanisha muntu abwiri kuuma aja ari MCA kana kinya senator, nontu nabwiri kwithirwa ena ofisi county government, ageeta mwanka no igita riria mwananchi akwariria mantu jegie finance, nontu article 207 ni ikuuga bubwega kinya nteto ciegie finance no mwanka mwananchi agite atia, ae involved. Yani utiumba gwita wambia kuthithia mantu jaku uti involvite mwananchi orua. Na itwonete bubwega mono mantu jamwe jakirungikwa nontu mwananchi akiragwa atagitire atia. Nandi, in short, kiria gituma uni mpenda i voice ya mwananchi nkwenda igita atia. O uu ugwa mwananchi barabara ukwona i priority, ni ukwenda riria tukeja kwaraniria nikenda mbecha cigaanwa kenda ciumba ukinya kiugo cigwitira ngugi ri, ni ukwenda tukuuritie, ketha ugwe ukoona barabara ubwirwa, ketha i muntu wegembe ri, no, kuu umuuritie, ketha ithoko agucwa, miraa, ketha arenda gwakirwa kioski, no, kuu umuuria, nikenda at the end of the day a make that decision, na sheria iu irio. Teka twitite kwithithia cirio, iria cikuuga twaranirie nwe, nikenda umba gutwira. Nandi nani ngugi ekwa iria nene kabisa. Na Martin, ndenda ku prove my point, na ngakwira uni ndi independent candidate, nkirana ndi senate uni ndenda ibandi 2,000. Na governor aringithwa akirana independent enda ibandi 500. Ndagika ciaku ikuthira. Kathiririe kau aki. So uria akwenda 500, nkienda 2,000, ikumaanisha uni ni mbwiri kutha ndi mwitikua wa antu nkuruki ya governor, which means governor kinya ethwe na mipango ewe na manifesto ciawe, iuni mbwiri kuhakikisha icigwitania, icikunenkera value for money mwananchi, nontu niwe mwene mbecha. Thank you. Now, na twicoka ki uwe ringi JR. Now, nontu kuweta mantu ya kugaa kigina kia county na wika watho bwa uria mbecha iria ikethirwa ikiayanirwa ma county. Utikwonania ka at some point Senate yomba kwithirwa itina ngui, ura ugwire elaborate. So maybe kenda tu save kigina, na mbecha cia another u cieta kiri mwananchi, maybe twebelie mbunge ya Senate, twarure katiba, twebelie mbunge ya Senate. tutiare aki na National Assembly, National Assembly inenkerwe mbecha iu cia ku oversight kinya counties. Ikiwatanacia na county assemblies. Actually, iu ithirwa je makosa. Ankwire Martin, aria kwina antu ugwetere, aria ukuuga Senate ibwiri kwithirwa iu muthemba jwa the upper house. Na niu katiba yetu yathuganitie. Nontu kinya ukeja utegera kairi MP akethirwa akienda kwa ai independent akienda kwa MP, enda only 1000 signatures. So, uu ukwenda 2000 no mwanka kwithirwa kwina u, schemas of our constitution bathuganitie niu muntu uu omba utethia mwingi. Na ndikiri ugai buria bwa mbecha, niu ngukwira it is a fallacy riria antu baugaga iu aki nio ngugi ya senator. Nontu katiba iu ugeta o au 217 mwambirio, niyo ikuuga bubwega, ikauga kanyamu uria kau ka formula koria mbecha iu ikagawa, of course, with consultation with all stakeholders, kakathithua rimwe aki, rimwe aki in every 5 years. Niyo ngukwira, inya ethira eight ni kuuga no bachange within the course of the 5 years, any other time, bunge akibetikaniritie, lakini two thirds. Two thirds na antu baa baria baingi batitaa senate kana batitaa mbunge, kuona two thirds kenda buchange sheria would be very difficult. Ko tuge, iu nandi nio antu baria baingi baeja stuck. Akorirua kwina subsection 3 ya iria iu ya article 96, iu ikwejana ngugi ciayo, iu ikuuga ngugi eku ingi ni ku oversight mbecha iria ciijire. Na aja, kenda umba kugita atia? Umba kuhakikisha icio utumirwa kuringana na uria cikethwa cikiejana. Nontu oversight, the word oversight actually, kiri mantu ja public administration, it simply means uhakikishe, utigire mbecha iria cikwija kiri county icigutumirwa uria cikethirwa cigiukairia maisha jai ja mwananchi. Impeja na ngerekano, Martin, nkauga atiri, tuge for example, jethira itwauga itukwinja borehole, na borehole tekethuki, tubwiri kwinja bautu twingwa, kana tubwiri gucwa antu ba kuuma oome kenda benja, kana tubwiri, you know, tubwiri ucwa uria the money iria tunenkeri yumba ku remain with our people. Na mwananchi akeja kuurua bubwega, omba kwithirwa atikwenda kithima, atikwenda nini mbuga arenda dam. Atikwenda kwinjirwa kithima gitumira 7 million gicoka kinyara September, kana gitwikinya kinya nyamura ikinyarire, omba kwithirwa oritue bubwega abera antu a milioni 7 itumirwa kuthithia uju, twinjeni dam cukuru, tutumire mabati jau ja collect ruju rwikairwa iku. Iu nandi nio ngugi iria nene iria most senators batiendaa kuthithia. Nontu we mbere abwiri kwithirwa ena ofisi aja, bwana speaker aretherwa ari, atithirwa ari o kenda amenya thina cia MCA iria bakwija nacio nturene, na atita kinya gi public participation aigua wengwa first hand uria mwananchi akwenda. Kenda riria agakara kumuthithiria, kana aki oversight. Martin, I will give you a very simple example. In a second, in 20. 30 seconds. Nkeja kwithirwa uni ndi na mbecha na ndenda kugura, I mean, kuthithia ngirasi, kana ndenda gwaka nyomba. Mbita ngachwa, nontu ndethwa nti mwaki ndi na mbecha, lakini nkethwa nti mwaki ngachwa contractor, ngachoka ngachwa foreman uria ukarungamira, nikenda ngugi iria ikwa mpejanire itwa bubwega. Niu twathithirie katiba, twauga nontu mwene mbecha i mwananchi, na niwe ukwenda kuthithirua maendeleo, anenkanire mbecha kiri contractor, uu ugwitwa governor. Governor noe aite kuringana na uria mwananchi akwenda, noe foreman who is the senator, noe arungamire. It's as basic as that. Asante sana, juu ya thaa ciaku ikuthira. Lakini gwitikia kuweka point yaku. Daktari, don't you think maybe itubati kudelegate Article 217 twamenenkanira kiri National Assembly, ngitikia niyo ikwariria mantu ya revenue allocation? Martin, ntigwitikia kinya tukadelegate, tukauga National Assembly nekaga kigina to the counties, tukethira tikwoneka, tukethira tukethira chibwa nontu tutina lacuna, ikana kwache kwa sheria, kimantu akuka kigina to the counties. Well, point yakwa ni twonokie mbecha as much as possible, sorry. Twonokie mbecha as much as possible, iria ikiriwa michara, senators na allowances, mbecha iji cionokwe nikenda at least gwithirie mwananchi maendeleo. So we delegate these duties, Article 217, tuminenkanire kiri National Assembly. Ntigwitikia, Martin, nontu ukoreria Article 96 of the Constitution, role imwe ya, kana ngugi imwe ya Senate ni kuallocate financial resources to the counties. Na thina iria twinio thaa iji ndene ya Senate, kiri formula iria igutumika kugaa mbeca to the counties. Indi itikwoleria population density, iri ya population density ka urito kidogo mono. Bira ai weight, i urito bunene ni land mass, unene bwa county. For example, nukwona county untu Marsabit, nontu ni unene zaidi ya Meru County, rimwe ni kwawa mbeca imbingi mono zaidi ya Meru County. Lakini Meru County ni ikurita mbeca imbingi nara as national revenue. Antu ibakureassess, bendie marigu yao, bendie miraa ibakureassess, bendie muchiri, na bendie kinya kaua na kinya majani. Bakareassess nara kwa Revenue Authority. Mbeca iria cionthe ietika yuku ikirwe ikabwini kimwe. Nara Marsabit, antu ni arithi, na nobu Murungu abatethetie ngugi iria bakurita uu. Lakini mbeca iria bakurita to the nation, ba contribute to the national revenue, ni mbeca inkai mono. Lakini mbeca icio cionthe ciekirwe ikabwine kimwe, baria bakurita imbingi batucokerua imbingi. Nontu formula iria iri o, itikwa population density gwiti inene. Kaunti yetu ya Meru ina antu abaingi, untu Nyeri, untu Kiambu, na kaunti ingi ntumba kweta cionthe, iria ina antu abaingi, batucokerua mbeca kuringana na uria bakurita, baewa motivation, kinya jwa tax iria bakuria. Indi formula iria utumika nara Senate, na icio niguo untu ndigua mantu a transformative legislation, kana sheria cia gwitithia counties mbere. Sheria kebu ikwa motivation, counties iria ikurita mbeca imbingi yacokerua njarai, uu bakurita, kenda barita, kenda baomba kucontribute mbeca imbingi. Na formula iu ni ebu iguchenjwa, ebu iguchenjirwa nara Senate. Na ibo ntu twara cikinya mantu ja one man, one vote, one shilling. Kwatwika o muntu urakurita mbeca kiri thirikari, nobu ucokerua uriku uu. Indi thina iria twinio formula iu ni iguchenjwa ikaa population density kana wingi bwa antu witi inene, kenda counties iria ina antu babaingi bacokairua mbeca na wingi uu na baewa mbeca imbingi nontu uria witite kuthithirwa maendeleo i mwananchi. Ti unene bwa nthi nontu kinya nau ithakene nau. So, Senate ni bwi kuoleria mantu jau, na ibo ntu ndirairitite nkauga, nka contribute mbue mantu ja population density ni our more weight. Okay. Na kinya nukwona kinya antu babaingi bakwa overtaxed, ka twarie uma. Okay. Nontu, Asante. Thank you. Ukiakwona Martin nkithiria, antu betu baria bakurita, ba contribute kinya kiri urimi na bakuria revenue, ka bakwa overtax i thirikari. Na mantu iu nandi, thirikari ni bwikwea antu incentives. For example, ndathiurungite na Timau, na Kithithina na kungi a kungi mantu a michiri nkari. Kuendelea thaa ciaku ikuthira, yes, daktari. Thank you very much. Bwana Godfrey, ni tukuthwania ni tuwitie kwithirwa turi na Senate. Because ngwira, as much as, well, allocation ya revenue, okay, but iji ni ngui yumba kuritwa ni atongeria bangi bari mbungene weu i Nairobi, bari ni batirimana mbungene ira na baumite counties kinya bo, of course, baumite county-ini, no tutika kwindi baumite outside the 47 counties. So, bani antu bomba kunenkerwa ngui ira na bakarita, nontu ni ajumbe kinya bo bena qualification equal ya Senate. So what we need ni kwalula katiba kidogo, tubanenkere ngui ira, we abolish the Senate. Martin, iu itithire justice to the devolution. Igita riria mwandiki wa katiba ya 2010, na Akenya bongo bo bawire ba propose barua tubati kwithira twina bunge ya Senate, tubati kwithira twina governors, tubati kwithira twina MCAs. Mbere bari councillors. Erua ri, we have these bodies. Ni Akenya bongo ba proposere. Bona tubwithia thirikari ya county ikenda watchman uria ukomba kwithira akiailia ngui ya governors, baria bakanenkerwa responsibilities cia kwailia resources cia counties. Nontu ngui ya oversight ya senator ni kwailia after allocation ya mbeca iria cianenkanwa ki counties, ikuruta ngui iria purpose iria itumirwe cieta in that county. That is why withere every time, kana igita na igita, governors ibaya summoned ni Senate bacokia biuria, especially ara kwina biuria bia utumiri bwa mbeca ndene ya counties. Uti angi bombike utumirika because, for example, ukiakwailia members of the National Assembly, baitha ba represent just a constituency in a few wards, right? Now, a governor airwamira the entire 45 wards ndene ya Meru, for example. A senator airoma the big 45 wards in the entire thing. MP aithira akiailia ngui ewe ya the war, I mean ya CDF, iraithira kinya wetua mathua, the ikia audited ni Auditor General. Uria iri the big auditor wa mbeca cia county, utongi na ngacini twambike kwailia muritire o ngui yomba ikenenkanwa. Therefore, ukea kuwa tu abolish Senate, tuka create nyumba inene muno ya wamba ndene ya county. And that is why ukea kwaile, for example, ya undi mwandiki wa ndeto, na igita ri ndutite ngui ndene ya radio, imbithirite ngitumira reports iria ciumanite na obici ya Auditor General, Control of Budgets, kwenda kumenya na kumenyithia Amiru ngui iria iruti. For example, ukea kwithira senator ibakwatania na governor in most cases, bakea kwithira iba agreete maybe to work together. Ukethira ibaite, we untu ngu support wi governor okwa, nawe ngu support wi senator wokwa. Wo watu waka barabara, nani nenkera tende waka thoko. So therefore, igita riu ukethira kwina wamba au, utiro senator akethira na untu bwa kuua. Because muma yu no anywire kinya we. Indi ulukua nukurebi no ukele buthuku. Then the senator also kinya u abiutete. Therefore, it is the work of the senator to make sure aithire akaile thirikari utumiri bwa mbecha cia county buria ibatiri in every ward, mbecha ciutumika buria ibatiri na ikwaloketwa the way they should go. Okay. Na ukethira kwina utumiri buthuku, akauria kiuria, akeeleza. If there's none, action ikatuika kisheria ya kuchokia into bimwingi. Thank you. Asante sana, utumira thaa ciaku buboya. Daktari, na ndina ndeki yaku imwe njira ii. So, either ka ntikumba ucieleza buboya kiri babui, but I feel ngui iria ikuritwa ni Senate no iritwe ni National Assembly. So, maybe kenda kwonokia kigina kia mwananchi, which is thaa ii itikwonekana bwea, kana itikwana, maybe ni tubati kurita mbunge imwe, which I would say ni Senate, nontu niyo ina bakai. Thank you so much. National Assembly yina abunge bari kuma kiri, you know, kuma kiri constituency iria iutouch mwananchi mo, na ba bena kinya kigina, bena mbecha bakuretera mwananchi cia maendeleo in terms of CDF. So maybe nontu ngui ya Senate ikethirwa iri imwe, either kugaa kigina kiu, kana maybe kuimpeach governors, kana kuimpeach the president, ngui iji no iritwe ni National Assembly. Thank you so much, Martin. Mbere ka twikire mantu weru no yakari kiri Amiru. Kuumbwa kwa Senate ni through Article 96. Ibo ni miumbite, ni mea majukumu jathatu basically. Bwa mbere, buri kuthithia sheria cionthe iria igukonia thirikari cia counties, kana gutegeera sheria yonthe iria ikethirwa ikigwata mantu ya county, kuringana na njukumu iria county governments ai in Schedule 4. Niyo education, barabara, environment, licenses and all that. Ukiakwaria mantu au wirwa Senate ni aririe, kana inya waririe wi National Assembly ukerwa inya uthiria kwariria ikia kwai kwa Senate. Senate. Number two, ni iria tugwita oversight, na tukariria muno utone na ata tumba ku oversight, na ina kuririte utegeri bubwea bwa ngui cia Meru County particularly, kuma ofisine senator. Bungi na bwa number two kuringana na mumbire wa Senate ni ku oversight, kureta mbecha kuma Nairobi iria twita shareable revenue, na kuoleria na atia ciutumika ndene county. Kuoleria na atia ciuta atia ciutumika kuringana na mitaratara iria iri o ya utumiri bwa mbecha. Bwa ya thatu kiri kuumba Senate ni kuthithia impeachment ya either governors na president na other county officials kuthithia sheria cio. Uumbe bwa Senate ni mantu yo ya thatu. Now, why ni mbi untu tutumba ku do away with Senate? Because twina thirikari mithemba ili ndene Kenya. Twina iria twita national government, iria itegeragwa na inya sana ni the National Assembly. Uririkana National Assembly, kinya president agenda ku sign, ku appoint PS, bamuoleria. Agenda ministers, bamuoleria. Chief Justice and all that. You know, ntu icio majukumu ya national government, ura mutegeri o nteto iu na mukumili na muchukuni ni National Assembly. Na i mantu maingi muno. Weya nayo mantu a county, muchukuni na muraithiria uyu ukarika ni senator. So you see now, kwina thirikari mithemba ijiri ndene Kenya. Kwina national, ikerwa indi ii ni yolelasio ni National Assembly. National government, National Assembly. County governments, senator. Tukiakwenda indi kurita senator, nanga tukarita county governments. Nontu basically, uumbi bwa senator bwatanirite muno muno na uumbi bwa county governments. Therefore, Meru, Well, but it's not like senators nibo MCAs, baraba, you know, bako represent mwananchi huku chini. The I'm coming. MPs. You see, government is about resources na oversight. You get it? Yeah. But kwi ngwenda concept mumielewe. Senate is basically yonelecia thirikari ya county. That I know. National Assembly yonelecia majorly national government. So these are two entities ni watanirite at the hip. Utumba wita atia? Kwathurana. Iyo tukwenda tweleanwe au. Therefore, ukiakua turite Senate, tutia County Assembly, twamiwatanithia na National Assembly. Kiuria ni atiri, National Assembly kuringana na mantu yaria inayo methene ya national government, kuma defense, wita agriculture, wita policies, wita appointments, wita foreign affairs, nanga itiumba kwithirwa yina ngui nyingi sana, iremwa ni kuoleria bubwea u county government ikuthithia, mwananchi ariwa ni county government atikumenya. So my view is very clear. Na kinya kiri mathoania baria batuthire katiba, yari uwe county government, muntu uu ukaoleria mantu aku i senator. Nawe wi national government, uu witwa national, muntu uu ukoleria mantu aku ni National Assembly. It is as simple as that. Thank you. Kiri Amiru. Asante. Ndarikia kuu nontu ndarika ciaku iri o. Ciaku ikuthira inya, ciukinya inya. We, yeah, utie rimwe. But I think it could make it very clear to Amiru. Now, and untu buu nindi, rwari ruru rwaku ruru rutwikia kiri kiuria kiu kingi, nontu ukugweta mantu ya abunge kwithirwa bakioleria National Assembly, right? National government. I mean national government, sorry. National Assembly ikioleria national government. Some of these functions iu weta, ngerekano ya agriculture, health, mantu ya yonthe ni devolved. Yeah? So, uwe watwika uka senator wa county ya Meru, ni rwari rwiku waikia mbunge maybe kuhakikisha ati functions imwe iji, iria cii devolved, iti devolved riitwa ki na resources ciitia weuru na ara. Ngerekano, health, county governments ikanenkerwa 15%, 85% yatiirwa National Assembly. Well, let's say ni lesser, but nontu kwina 2.5 iria ikanenkanirwa kiri CDF, which anyway kiri national government still iri. So, ni rwari rwiku tuku expect kuma kiri Daktari James Mithika Ntongai kuhakikisha ati county governments devolution ni kwa respected? Now that bukuuga tutibati ku abolish Senate. Precisely. Rwaria rwa kunenkera counties functions na ithiatwa ni mbecha rwatanirite muno na Article 203. Ira 217 ira, 217, tukwareria, yes, tukauga ni determina na atia tubwiri kushare mbecha, alafu eta 203 ni ekone na atia tubwiri kushare mbecha ina na atia ibwiri kuiya. Kiuria ni atiri, ukia kwithirwa tukunenganira ngirigacha, health, tukunengana inya some bit of transport, kinya rural roads ina county iri, nimbi untu mbecha inyingi ciutigwa Nairobi? So, uria tubwiri kuthithia, tubwiri kuuria inya ya kureta sheria through Article 202. Iria ikuuga, national government bwarita mbia cienu cia marandu, bwarita mbia cienu cia ya yonthe yari o, mbeca icio utiara, ibwiri utiara Nairobi nontu bwa mbi. Actually, if you read 202, ayo undi James, ngeta mbukumirie watho bwa kuuga, ngitumaira 202, ni nkuuga mbeca iciume Nairobi ciite in the counties. Why am I saying that? And you have put it very clearly. Rural roads iti Nairobi, iti Kisumu, iti Mombasa, ina iri i Meru. Agriculture, ira tukwenda kwinua, ira nyingi ni na counties iri. Na health, na kwina ugima bwa mwiri bukwendekana muno ni na counties. Uti na justification whatsoever, uti uume kana umenyo buri o at all. Riria tukua mbii nyingi ni iti Nairobi cia mantu ya. Ui ndi James na ndi senator wenu buromba kura. Ndenda utumira Article 203 subsection, I think, 3. Iria ikuuga twarita mibango ya thirikari, marandu yayo, mibango yayo special na all that. Mbecha ine ndi twatwa kwariria. Turiariria ciiyata ki batu twi county, nio sheria ngaukumia through a legislation, nontu ni kwatha mantu aria Meru ithithagia. Number two, kuri kintu kitawa intergovernmental, itawa IED, iria ichairwa ni deputy president. IBEC. In that forum, and many other forums at the Young Council of Governors. Collaboration no mwanka nio twaranie na national government twitikirana cia, nontu thirikari utiyenda uchunwa mbecha. Kinya uge akunengera mwana noti ya 1000, wa mwana akunenkera atienda. So thirikari riria yutiwa na mbecha inyingi Nairobi, tikaba bachwa nkeru kunenkanira. Tutumire structures iria iri all within our laws, twerie kwonania ni mbi itumi kiri o kia ku release mbecha. So, ibo ntukwendenda kwa senator mbere utumira sheria kuringana na uria maukune. Number two, utumira kinya uchore na unyanya na kinya urumwe na ati untu tutiwa na bii. Nontu still, nyo eta ki national government ya kwoneria, yomba kunya national debt, ni ndaya bontu tukwenda utiwa na mbecha ii, but twina emergency programs tukuthithia, but anga itukwenda inya kuthithia many other things. You read two or three ya kwoneria why mbecha iri yawa ikathira, kwa tukenda inya butina cia wita atia, cia kuwa ni cia counties. Thank you. Ndienda utumira those two approaches. One, sheria iria irio 202, 203. Number two, structures iria o cia ngwataniro na kwaraniria. Four, there's something else we talk less about. Article 202 ya constitution. Your counties no awe mbecha either conditionally or unconditionally. Unconditionally. Thank you, Winde Daktari. Senator wenu ndienda ita ntumire again sheria iria iri o article 202, nchwire county ya Meru mbecha. Asante. Kuma ki central government. Thank you. Thaa ciaku ikuthira. Godfrey, governors baria baingi ni bethiritwe bakiuga ati kigina kiria bakunenkerwa kitikwana. So, uri rurene rwa useneta. Maybe tariki 9 womba kwa senator wa Meru. So, moving forward, yukuritie Daktari James, uwe ni rwaria rwiku waikia mbunge utiira atiri, counties ni kwajirwa mbecha buria kubatire, kana ni devolution? First of all, twenda kumenya kethirwa ni witikia devolution ni ku work, na kwethirwa ni nenkeri, ni kunenkerwa, ni iri fully devolved kuringana na katiba buria ikuuga. Do you believe that? And number two, kwethirwa ni rwari rwiku rwa ikia mbunge kwona ati mbecha ni ciukinya county-ini kuthiata devolution? Thank you, Martin. Kintu kia mbere, devolution ni kuruta ngui, it's working. Resources iri irio, wau turari tuka 15% iria ya ndene ya counties cietu ndene ya Kenya, Meru iri mecio, governors bara bairari ku the first term and the second term, ibonanite kinya tuka itu iba affect, iba impacted the lives cia Kenyans in a very big way. Therefore, devolution is working. Ni kuruta ngui na irutite ngui na njira nene. Bena challenges ya mbecha kinya ithaite kung'ana, utuni yo uu, bombite kwitha bakimanage bwaya. Though, kinya kethira kisheria, kwi functions imwe iti fully devolved. Like my colleagues have said, kwi imwe iti fully devolved. For example, agriculture, health, water. Iu functions iti fully devolved. Ci devolved, but they are half baked. Iti complete. Nontu kia kwona tu resources te 15%, tumbecha turia ngavana akunenkerwa a manage within the county kenda hakikisha kwina ndawa cibitari, nurses and doctors bakuriwa michara on time. Na antu ibakwona full services ndene ya county. They are not there at the right time. Ukiakwa ile actually, antu bara baina thina muno, muno, muno ukiakwa ithia sector health. Antu bara barite thina muno, muno. Na kinya mwanka Kenyans, mwanka nye ndaitari bakinya ata point ya kuwa, kaba buru butiki devolve health. Nontu ukiakwa ile ndaitari, Martin, woria, you are a journalist like me. It is very hard ukila mweri utari wa muchara. Ndaitari no ukira mieri 3, mieri 4, atiri. Na muntu uria enana, ena family, aina mantu akwenda kubwithia, but itiumba. Wete to some areas, for example, to some counties, ukethira county imwe ichirurite kinya dispensary too much, kinya resources itio, ukea kwithira cibitari irio, ndaitari akara nthi guthoma ngatheti, muntu eta akerwa, "Indi uu thina eku nina, itoka urenda wana chemist." Because ukethire in a county kutina enough resources, kutina mbecha chikong'ana cha kunenkanira. Ngugi yakwa nkari ya senator wa Meru, nontu ndina imani nkaa this Tuesday, ngitonya ndene bunge ya Senate, ni kuthetera kigina ki kia county, one, kiongelwa. At least from this 15%, Na ntu ti ninka nkethira ndi kutemba ukurukia wenka. Nkomba kwithira nkiaria na other senators, twatanire, twititithie kiwango ki, at least, na twithire twina, at least, Ngai atutethie twithire twina good president. Uria ututetherie no ukorwo uta support kwongera kigina kia county governments from 15% at least to 35%. Iu yatethia at least nontu mbeca ikongereka. Ciri kendene ya counties, ciatetherie governors at least bakethira bena something bigger than what they had before, bomba kwithira bakimanage county in the best way possible. Nkirikirie Martin in 5 seconds. I want to say this. Department yontu agriculture, batu tuturimaa miraa, tuturimaa mboga, tuturimaa mpempe. Na aria iguru, iba formulate policies. We don't deny nontu the waziri ngwe kikubwithia policies. But that money, mbeca iria ibati kwia in the counties, ikomba kwithia ikinama na ara kwenu nturene, murimi ura aka feel impact ya urimi bura nontu county government ikomba the fund na kubwithia kinya uritani bwa urimi, antu bakethira bena good knowledge ya kumenya what to do in their farms. Do you think, like, ni tubati kwebelia ministries iu, ontu ministry ya agriculture twamebelia kuma kiri national government, kwati gutina ministry ya agriculture kiri national government? Definitely not. The Ministry of Agriculture is very important at the national level, nontu bwa policies, nontu bwa policy making. Thank you. Very important. Asante. Yes. Daktari Arimba, same way. Ni rwari rwiku kana ni mbi ukabwithia kuhakikisha ati counties, nontu nwithirite uri mbungene ya county, ni ata ukethia kenda at least counties ciumba kwithirwa ikiona mbeca nkuruki, na mbeca iji cithiatana na ngui iria counties ya ikana devolution? Yeah, bwega Martin, kambira Amiru, devolution kana thirikari cia matura ni kurita ngui. Devolution is working. Na challenge iria iri o rindi kuri bio, kuri functions cietwa shared functions kiri thirikari ya county na national government. Yantu iyo eta ya agriculture, ya health, twina shared functions, nti eta cionthe. Na thina iria iri o kiri thirikari cia county, ni mbeca iria kinya wethirwa ni thirikari cia county ni kwa 15%, mbeca iria itikwia itari ikwendekana kenda irita ngui. Itikwia on time iria michara, itikwia on time ibwithia maendeleo ndene ya county. Ichochererwa muno. So, kwi principle iria tuuga, resources to follow the functions. County government itumba kunenkerwa ni functions itina resources. Na kinya yanenkerwa those functions, resources yanenkerwa itiukinya itari ikwendekana. For example, endi bukwigua migomo iri kuo kinya ariti ba ngui, michara itikwia. Ngakwira uma kinya uni county assembly. Rimwe ampita kinya na ara bank. Nkaromba overdraft kenda mpita kuria michara, nontu mbia ciuchererwa. Ariti ba ngui county assembly, MCAs ibaikomitite at the end of the month. Why would you na, I thought ni michara yuma kiri obici ya governor. I thought ni executive. Okay, fine. Ngavana arita mbeca riria aranenkerwa kuma Nairobi. Ikaria kuma Nairobi anenkerwa, kinya utinaomba kurita mbeca. So how do you pay the overdraft? Mbeca iria iritagwa, mbeca iria, sheria ni gwitikiria bwonga county assembly ti ikurukitie, na kwina reasonable negotiation na financial institution. Mbeca iria icollectwa ndene ya county ititumika ndene ya county right away. Cikacwa ki county revenue fund na iko Nairobi. Mbeca kuma Nairobi achokwa na ariku na. So, kwa kwa nkuwa, kinya ethirwa kwina functions county governments ikwewa, mbeca nacio ni irukirwe on time. Nontu ya uni thina iria mbonete ndina miaka 10 ki mantu ya devolution na mantu ya resources to the counties, ni mbeca kuria kurukirwe kinya ithirwe kidogo. So, rwari rwakwa na sheria ekwa ira ngaikia senate iria o mbere, ni kuuga kinya wethirwa kina kii gikuretwa county 15%, mbeca iu ni iriitwe at a certain date before the end of the month. Kenda nakuo bara the county assemblies na county executive baomba kuplandira mbeca ikuthithia maendeleo. Gutina maana county government ithithia budget. Alafu budget ira mbeca iri maratasini, lakini itikuma nara Nairobi rita ngui. So, nga change sheria ingi itwa Public Finance Management Act na constitution. Kenda gutwika at a certain date, kethira tariki 15 cia mweri wa fulani, Mbeca ikuma Nairobi from the National Treasury ikwea counties. Nontu nandi twomba kulaumu bara bari ofisine, iita rii nibo bati kurita ngui. Lakini nabo batina mbeca cia kurita ngui nontu mbeca itauma Nairobi. Okay. Yes. Now, Daktari Rimba, muntu no aciurie why in some counties kwithira kwina migomo kila wakati na counties ingi itina migomo. Maybe, could it be ngui ya county assemblies, maybe butiumirita buria kubatere kana butamirita buria kubatere? Nontu, for example, ntiria kwibua kiri miaka 5 iji, except mwaka jwa mbere, kethirwa memory yakwa no serve right, irio county ya Tharaka Nithi aandiki, I mean, ariti ngui ba cibitari bere ya kugoma. Miaka iji batire ya kugoma. Why Meru? So, Martin, kambira Meru, thirikari cia counties iri kuo 47 ndene Kenya. Na itiri kwirairua mbeca iita rimwe kuma Nairobi. Ikundipenda na riria thirikari ya county ithithia requisition, na riria mbeca iri na Nairobi kwa National Treasury. In fact, itherwe iri ta wika laini. Yeah? Itiri kwerairua mbeca iita rimwe. So, iri kwerairua mbeca at different times. Na depending on the availability of money at the National Treasury. So that means kwi bo betaa wika laini bacereri every time. Well, ntumba kuiba chereri, lakini ikundipenda na kairi kinya ura thirikari iratumira mbeca i speed, speed kenda ithirie kurita kaunti-ini iriku kuria, you see? Na kairi kuringana kinya mbeca ira i budget ya county. Nontu kwi county imwe iri budget inene. For example, Nairobi County Government ni itharwa ina budget ya, like, over 2 billion. Kiri ndirua rutere rwa county assembly. Lakini budget iu yonthe nona iri over, like, 12 billion, yeah? Meru County ni itharwa ina budget ya around 8 million, 8 billion. Yonthe, iringani yonthe, county executive na county government. So, county untu Isiolo na Tharaka Nithi, budget yo ni itharwa around 4 billion. So it depends kinya na mbeca iria igwitwa na maendeleo ya kuthithwa ndene ya county itariku. Riu county government ni yitie mbeca na aria Nairobi kuringana na muntu iria igwitwa, kwatuika itirikirwe thaa iria ikwendekana. Okay. Yes. Thank you. JR, tariki 9, twitite kithuranene. Kinoti Ntumareti omba kuthurwa ari senator wa county ya Meru. Akathurwa tu. Akathurwa tu omba. Ari senator wa county ya Meru. So, na governors ni bethiritwe bakitheta. One, nontu bwa kwithirwa ati functions iria cie devolved, bado mbeca no ciitiwa nara kiri ministries ira. So, Kinoti Ntumareti akethia atia kuhakikisha ati counties ni kuona mbeca buria ibatere kuringana na katiba na ngugi iria county ciajiri? Uni Martin nkambiria aria kiuria giaku kiria warigia nakio, na ngacokia na njira ithatu. Na ndagika ni 3. Ii, ya mbere buru, uni ntigwitikania na gutinda gwita kuthithia sheria kairi, nontu sheria inkwirire o aria mwambirio, sheria cirio. Na gitumi kia mbuga sheria cirio, ijo au othiririe, uga county ingi icikumba utumira mbeca ciao, mbuga bwega, gukethirwa daktari na kumba kuriwa na kuriwa igita ririo. Gavana wetu, na ntimuthuraga uni kabisa, aria mwisho riria eriga kwaria, augire, we inywe engwa na mbeca ciao ijicerairwa, na nukuuga kinya niu bwana Kaberia agutwira. Lakini kwina gintu gitagwa priority. Priority iriria muntu, yani ngugi iria ukwona icio ciina uguni ciumba gutethia, ukamba kwithithia mbere. Na ngugi, uni mpimaji na ya mbere kabisa iria muntu abwiri kwithirwa akithugana iria, i gintu gigwitwa urigiti bwa antu. Yani antu bethirwe bena afya injega. So, kinya mbeca ikialokitwa, cibwiri kwalokitwa mbere ciina aria. So, utiu o muntu omba gutwira, we inywe na agaa mbeca, atwira na inywe no mairia, nandi nio ndoritie, sometimes back ndoria, ugwe ukaaga mbeca ciaku igachererwa, kinya undi senator nkaaga mbeca ciakwa igachererwa, nukua gutwe. Lakini daktari akaaga mbeca kana nasi akaaga mbeca, mono gwanja inya nasi agite mbeca kana agomete, jontu daktari bagomete, Uria urija thina i mwananchi. So, gintu kiria tubwiri kwithirwa tukithithagia i priority. Na Martin, utiumba umbira, batu tutithirwa twina mbecha. I agree, but mbere ya the second one, the priorities are wrong. Priorities, JR, uka notice priorities. No, gwikira pause, yes, please. Yes, please. Thank you, sir. Kiri priorities, tikumia kethirwa nukwelewa payroll ithairwe rimwe. Karata muchara, madaktari kaberi ao bariawa muchara rimwe na madaktari na magavana, so the payroll ni imwe. So, kinya twekira priorities, muchara yura yo tukweja yukeja rimwe. Ri kaberi akumba gwita kuromba, I mean, akumba gwita kuromba overdraft. Menya mbere ma tutibwinya kwithirwa tukiurairwa cost of money. Menya waromba, of course, ukiri atia ko ukareana Ukareana interest, baita. No, which means no ugwita uginflate ai. Nontu ukeja kurikana yao yambiririe i 3 point something, 3.7 billion, wage bill. Yaitia mwanka 4 point something. Na riu daktari no bo complain, batikuriwa, batikunenkerwa mbecha. So anyway, to answer your question, priority i sawasawa ichikari uu, lakini tubecha turia turio tunintini, tubwiri kwamba kuria the essential services. Jau inya ri kurari na COVID, turathuganairia mantu a madaktari, tutiumba ubathuganairia aki riria twina disaster, lakini riria tutina disaster tukarega ubathuganiria, na kairi tukethira tutikuthuganiria mwananchi. The second, whatever ndakwira, i misappropriation of funds, gutumira mbecha bubui. Cigatumirwa bubui atia? Ni atia tumba kwandika muntu ae chief officer, within 3 years akethirwe na ngoroba indaja, uti no atina, uti bio atina bio gwe, uria kana inya MCA, ukethira muntu nagire mbecha na muchara jwa 80,000 na allowances and all those kind of things, wate ukwona muntu uju nagire mbecha beyond, which simply means then, ka tuge senator uria atigutumira ngugi ewe, atikuthithia ngugi ewe oversight kuhakikisha mbecha iria cikwija aja iciutumirwa uria kugitite atia kwagirite. Number three, ankwire Martin, kethira katiba yetu iriuga 15%, tugatinda kwairaniria mantu ja nini, nonga tukathithia jou Godia kuuga, unless twitithie 35%. Inya twatinda kuuga anga, oh, agriculture is devolved, anga health is devolved, ko kwenda ina iu ingi ikauma, it is devolved, lakini katiba iriuga tunengerwe 15%, 15%. Okay. So, nandi ina tugeta gwita mbecha iu ingi cia the other amount. So, ideally, katurungamire. Ambuge gaka ganka ki Martin. Please. 70% of Kenyans ni arimi. No ti no thirikari igaita mbecha. Batwi riria twari na local government, arimi betu bakirima bubwega, twathuranagia over 800 million Kenya shillings. Thaa ii twiruthurania 550. Ino kuthugania no thirikari igeta gwita mbecha kenda yumba kureta mbecha in good time. Kethira tutikira mbecha cietu iria nyingi kiri agriculture, antu baomba kurima, bekirwa nduji bubwega, antu a kwinjirwa borehole kenda bomba kurima bwega, bomba kuria ugoti kenda ugoti bomba kuonekana. Na ntikwariria mantu a Meru aki, it's the entire country. Twikirite priorities cietu ki infrastructure, antu atwikira kiri 70% ye farmers, nontu ibo bakuthithia agriculture. Tukathithia uu, we'll have no problem with money. Okay, I think ngakuita ndagika imwe kiri uria ingi watokwaria. So now, still kiri uwe na nontu turi mantu ya mbecha kenda tuthirane mantu a kigina. Yes, sir. Counties inyingi ni ciithiritwe ikimurikwa ni Auditor General nontu bwa utumiri bwa mbecha. The other day ni kwari na report ya Control of Budget, county ya Meru na county ya Tharaka Nithi. So, riria ukethirwa uri senator, kwethirwa ukathurwa tariki 9, ni role iriku ukethirwa ukirita, kana ni ngugi iriku, ni untu buriku ukethirwa ukethia kenda kuhakikisha ati ituku deal na mantu ya utumiri bubu bwa mbecha cia thirikari, na kinya kuremwa kwa absorb mbecha uu daktari akuuga that counties, once and for all, tukathiria untu buu bwa utumiri bubu bwa mbecha cia thirikari na absorption. Uniki ekwa, it is very, very basic. Utiumba kwa a supervisor kana utiumba ukaria ngugi ya muntu wijaa guteta riria ndiricha ikirwe ikigami, mwene ejaa kuria nata ndiricha ikigami, irio nandi inya gwe ngwa kwona ndiricha nigitite atia, ni kigami. Ikumaanisha ni nandi, in that case, ugwe uti a good foreman kana uti a good supervisor. Nandi nkeja kwithwa ndi senator, kinya mbere ya uu ugwita Auditor General aita report yewe, uni mbwiri kwithwa nkimenyaga antu baba batiutumira mbecha uria gugitite atia, uria kwagiri, nontu iu niyo ngugi ekwa ya supervision. Mbecha itwijire na 12 billion kana 10 billion. Tweja cieja ciathithirua budget county-ini, yaani kwa nani mbiji mbecha ibwiri gwita kuna na kuna. Na ingukwira bubwega, ituthithirie inya public participation originally, executive bakija kureta budget yao nikenda tumikurukia, itukumenya kinya mahitaji jaria ya mwananchi, enablers iria cigatuma antu bagia mbecha na iria igatuma, yani, county ikura. Kou imbiji na aria mbecha cibwiri kugita atia kwithirwa ciri. So, ukeja kwithirwa mbuga muntu agicomplainaga mbuga mbecha cia cibitari itireta cibitari. Na imbiji riu by that particular time, kuma inception ya mantu jaa, indaiji bubwega, mbecha ibwiri kwithirwa ciri ana, cibwiri kwithirwa ci miundene, cibwiri kwithirwa ci tura ruuji kana cigiaka dam. So, kinya ikija kwambia kwinyangwa, na imbiji dam yabwiri gwakwa, kethira i antu nene kana naria yabwiri gwakwa, dam iria, iu ni mbwiri kwithirwa nkimenya ni allocatirwe mbecha, ni ambirie gwakwa, iriakwa na standards iriku. Of course, kwina oversight ongi ugwitwa MCA, lakini nandi uni mbwiri kwithirwa ndi abreast na mantu jau. Na nki advisaga governor okwa, nkamwira, at the end of the day, my friend, aja twitirite, ketha imbecha iji citigutumirwa kwagirite. We are not getting value for money. Kiri ngugi iji kugita atia? Ikuthithua. So, oversight, ngugi ekwa ya oversight, or the county supervisor. Ntibwiri gwethaira mantu jathuka, Martin, jathuka, riu nandi nkeja inya ni guteta. Ambuge gaka kamwe, nyenda ungita ijiri umbire. Martin, gintu kingi kiria tuthithagia ikwithirwa twina senator bari amwe na governor. You know, ija kwija na referee oku mubirene. Riria twitite uchetha game, ukethirwa ugwe mibango iria ukuthithia, I don't care, nontu we were making the same plans with you. Whereas I'm supposed to be supervising you when you're doing what the people have requested you to do, nkethirwa nandi I was part of the planning. I'm only supposed to advise, and then from there, I sit back, you do your thing, nani nkethirwa nani nkithithagia my thing. Na thing yakwa ni iriku? Ni gusupervise. And if I did my work, then gutibwiri kwithirwa kwina those kind of gaps. Gutibwiri kwithirwa kwina gaps, nontu I am on top of things. Kinya uni ningwa ni ikija ngitana kinya Senate na aria kenda antu beja kumba explain. Imbiji bungwa uria gwakarire, ntithirwa nkigesa. Nontu ja last, ja our senator uria wario, na ni King'ang'i akumira na maratasi na chief officers bawe na baria betanirie nabo na aria etire game eta ya game over. Nontu nandi jaria ukuuga ijo jatithithikite, jakija antu ibambirie kuja maratasi bakiuga ja jathithikite, ja jathithikite. So ugakara jeko gwakiusa muntu. Ukethirwa uria wiji uria gutikarikite, i auditor general indi ti ugwo na ugwo ubwiri kwithirwa wi supervisor. Ndagika ciaku ikuthira, lakini na ndagika 1.5, JR, you know, Yes, sir. Nkurie na example iu waya na ya kwithirwa uri supervisor, nyumba yokwa ina ndirisha ikiami. Of course, kwithirwa uri supervisor, tiwe contractor, you know? Yes. So, no mwanka ndirisha ira, no mwanka wone ndirisha ni ikiami, that's when ukauga ni irekebishwe. At the start, uwe, gweku, you're just a supervisor. So, really, what I'm trying to mean, na example iu yekwo kweyene, ni atiri, kwethirwa ni mbecha cia allocatiri rui, no mwanka mbere mbecha iria itumike, nikenda kumenyekana mbecha iria nitumikite bubui. No, no, nandi, au nandi gote kugwata the concept of oversight. Citibwiri kwamba utumika, riu mbija ucomplain icitumiri bubui. Money is budgeted still. Yes, but mbwiri kwithirwa ndio igitumirwa, mbwiri kwithirwa nkimenyaga, kethira, menya nyomba iji, uni ngugi yakwa i foreman, teu? Foreman i supervisor. Imbi ngo supervise indi Martin. Ukeja kwithirwa nkareka muntu, contractor, ake nyomba ekire ndiricha ikigi. Riu mbije ncomplain, mwene nyomba agicomplain, kana mbuga someone else eja uge akenata ndiricha iji itina level. Oh, what I'm trying to say, Martin, where was I? Na ngugi yakwa i supervision. Ngugi yakwa ibwiri gwakikisha ndiricha igwikirwa kuringana na uria mwene akugita atia, akwendete. Na nkwirire, in this case, mwene mbecha i mwananchi. So mwananchi akeja kwithirwa arenda dam, dam itibwiri gwakwa ichoka yambia kuleak. Yaani nandi riu mbija nandi kurigara kinya ningwa mwananchi akirigara, kana auditor general akirigara, nani inya ni nkurigara, na iyo eri ngugi yakwa ku make sure dam iu ni kugita atia, ni kuthithua bubwega. Ugotiona kinya CS, ketha ija baruji, ja bau kana mbi muntu, kinya moria dam ikinya antu ana, mbere kinya mbecha ciriricwa iu ingi, mantu bageta bagatega, bakona everything is okay, nandi riu bakendelea gi stage iku iu ingi. So, indi nkeja kwithirwa nti available ku make sure that everything is being done according to plan, then of course I'll have failed my duty. Okay. In public works, kuri indicators cia mantu agathuka. Okay? Na ibo ntu kwithirwa kwina process ya ku oversight na ku audit. Auditors, ibo beya mantu yathirire kuolia na ta kwakari. We call them pathologists, okay? They look back. Mantu athukire. Muntu uria ku oversight, kabwiri kwonire twita red flags. Yes, bitu kwenda kuthithia icibitari. Design ithithitwe ni engineer fulani. Contractor ni ng'ania, ena requisite skills and competency ya kuthithia mantu jau. Then you raise it, ukauga, now, ubura ere this hospital ri, history we gwaka cibitari iriku, and all that. So, wina nkwenda kwira Meru, ndi senator wontite kwa audit, ku audit mantu after 9 months, 10 months. Number two, kinya process ya mbecha kwea na utumirwa bubui iri kintu kithiatawa a trail, kari kamukinyo thiata. Gutibo mbeca cia County of Meru ciumba kurelease Nairobi, senator atikumenya. In fact, kinya junior clerks bethawa kumenya mbeca ikwiya. So it's difficult kuuga senator ataichie mbi ikwiya 2 billion, na athi atona now that 2 billion ikwiya. Ni untu antu bari on strike. See what I mean? So kuri ni, kuri uri muntu ukumenya ngugi eke na uri Meru, na ukwona ukukara. They are all indicators that mantu yetite atia yathuki. So kinya itukwariria tukauga, in fact, kiri county, most counties ni health workers boita atia, bethawa bari on strike. Kiuria ni mbi ka gutina antu ba agricultural extension officers? I understand nontu bena union, so ibo baku make the, ibo bena, nontu bena union. Bate union. Kinya babangi bari KUDHEIHA, kwina Association of Veterinary Doctors, I was in KVD, It is not as strong, No, they are strong. Kinya olele, kinya na kungi, kinya ki national government, baba wa maana arimu nontu union cio, they are stronger. Kwongo ndokwira. Bira bibiri important. Ni kwithwa wina priorities ikugwatanira. Na iyo senator yera kuoleria, what was your priority? Buyombiri bwite kwethia uu butari ya health workers, ka bwikira ndawa mbi in government? So, ukethia atia ya senator kuhakikisha ati gutina misuse na utumiri bubui bwa mbecha iji, kenda madaktari I want to be, Amirwa ndibwire, ndenda kwithwa ndi senator uri on top of the job, hands on. Basically, after all, ukathithia mantu a debate ya shareable revenue. Nigwe ukamenya ri control of budget areleasire county eku mbecha. Nigwe inya ubwiri kusukuma mbecha ireleaswa. Ni untu mbia ciutia Nairobi, ka ciutia Nanyuki ike ya Meru. Mbecha ibwiri kuthi ikiuma Nairobi ndi ofisine ekwa nkoria, nimbi priorities cienu na antu betu nate baugire. Babwere ngwe kuuga nimbi bakwenda kuthithirwa this time. Are you getting me? So therefore, na of course ukethoria Meru, ukaigua kuri muntu utiri i mbecha. Ukaigua kuri muntu ukwita strike. So the question would be, when we release this money, babwi priority enu ri irari kuri a, baba batina, baba batiri i mbecha, kwi kinya bamwe bakwendwa, kana irari wita atia? Ndenda kwa senator uri on top of the job. Thank you. Na hands on. Okay. Ndagika ciaku ikuthira. Kienda kwaria mantu ja oversight. Yeah. Oversight iri two levels. Kuri ingi twita primary oversight, ingi thithacua ni MCAs, na secondary oversight iri kuthithua senator na ara senate. Now, on my part, iri kiri uni, ki mantu oversight, mia rindi ngwe gwi speaker thaa ntibwitha ci mantu oversight. Lakini rindi nkwenda kuromba ngwi rindi ba metho na matu ya Meru. You mean uri speaker utina kinya influence? I have no influence. Ngwekwa ni witithia ngari, bara babui kuthithia oversight ni MCAs na senator. Ki mantu yau, ki county government. Now, uni nindi ntithirwa kiria mbetere mwanka Auditor General eta kurita audit report, auga mbeca ciutumika. Nontu uri senator, no bwi kwithirwa wina contact na antu county eku, no ita na ara project ikuthithua. For one, kambeleza Meru. Yes, priorities iu tukwira ni njia, kuika mipango uria mbibu iutumika. Lakini kiri budget iria tuthithagia ndene ya county, ni ithairwa iri ina items. Utiumba kuukia mbeca cia kwenja ruuji wita kuria aci muchara. Utiumba kuukia mbeca cia waka classroom, ECD classroom, wita kuria aci muchara. No ureterwe mbeca, lakini mbeca itiumba gutumika cia maendeleo, itiumba kuria mishahara, recurrent expenditure. Nontu iu yithirwa ni iri another audit issue. So, on my part, rutere rwakwa, nkethirwa ngita na ara project ikuthithua. Ntia u daktari, daktari o ndawa. Mbetera muntu akua, kana mbeca ciatumika buthuku, mbita kuuria i, na ata ciatumikire buthuku. Kana mbetera mwanka Auditor General ma Nairobi, ndene ya mwaka nontu ya rimwe, akabwithia audit report. Riu nkaukia audit report iria ngatukua mbeca ciatumikire buthuku. Ingwekwa kinya kwithirwa ndi na regular meetings, ime chairman na MCAs, per ward na ara project ikuthithua. Twa compare report cietu cia oversight. Na nkabwithia report, a very comprehensive report. Ngeta na ara assembly every year, nontu sheria ni witikirie. Nka address assembly na nkauga mbeca cienu Amiru ri quota ni itumikite bwea. Na nkera ngavana uri ofisini bwea, nontu ngwe senator ti kwoleria makosa aki. Ndona ni itumikite buthuku, nkauga mbeca cienu Amiru ni itumikite buthuku, aja na aja na aja. Okay. Na Kwatwika nwe ngavana uri ofisini atikumba kueleza. Ndio nkamwita senate na ariku? Na ara kenda omba kueleza Kenya yonthe, ura mbeca ciatumikire kethira akuremwi kueleza ai, kaunti ya Meru aja. So, mbere ya kio we, Godfrey, Daktari Arimba ukuweta mantu ja Senate kwija kwariria assemblies. Ndiumia kethirwa no withirwe maybe roughly wina record ya ni maita yana governors bariritie assembly kwa gita miaka 10 withiritwe uri bunge? Yes, sheria ingi itwa County Government Act yuite ngavana abui kwariria assembly o rimwe mwaka. Na ingwitikia governors ba twithirwa twi nabo ibariritie assembly. Lakini the 10 years? Well, o rimwe mwaka, rimwe mwaka? O rimwe mwaka, o rimwe, reke ndaita riria COVID, kwi rimwe tutari kinya nguine. Of course, kwiri, there are some special circumstances. Yontu kwekethira ri turai mantu a COVID-19, kwiri twaingite ita riraja muno. Yeah. Lakini ngwitikia record irio, kinya ngavana nejire aririe assembly. Yeah, so, but for senators, iu ni standing orders ituthithitie. Iu ti mandatory. Lakini ena rutha rwa kwija no kwija kwaria assembly through the standing orders. Okay. But ti kwi lazima. Thank you. Lakini bo ntuku rutere rwakwa nkamethia lazima kwija kwaja Amiru bonthe regular reports on oversight. Thank you. Yes. Asante. Godfrey, kiri utongeria bwaku ya senator wa county ya Meru, ukahakikisha atia nuku offer the best oversight, gutigira ati gutina utumiri bubui bwa mbecha na report icio Auditor General ciutwa clean bill of health? Martin, it is, inkwenda kwatana na Kinoti Marete on one thing, that mostly na ita riria ringi, na inya ita riria tukuromba kura, ukia kwithira governor na senator ibagwatanire ita ria campaign baringa siasa iri amwe. Gutithuki, but kotwika kwi agreement babwithirie somewhere, kumaanisha they went to bed together. Kotwika uu ukia governor, Martin, uti nkia senator. Inkwire ringi tukiambiria uyaka barabara na ni ngwaka thoko. Therefore, ita riria kinya ria accountability ya ngugi iri iruti ndene ya county, ankwire ma senator will be toothless, atithia aina sauti ya kwaria, nontu arere senator governor amuria, "Ntakunengere." So will not speak. Ataongea wapi? That's the worst thing that is happening. Iu nio thina nene. The only thing that can help solve this one, it is, kinya kwethira maybe you are ibukwatana na governor fulani during campaigns, kana igita riria tukuromba kura, do your job as senator. Urute ngugi iria iri eku ya oversight, ku make sure that governor ngugi eku, mbecha nkuthiata ikwi ya county, ii. Programs cia county kariu, ii, ukuthiata na county assembly bokulukia this budget ite rujine, mbecha ichite urimine, ichite ki culture, ichite ki all those things. Uka make sure, and I will make sure, ndi senator wa Meru, nkathiata everything that is allocated, every coin, o chiringi yonthe ikallocatwa everywhere, iwita. Na the worst thing that can happen ni senator kubwithia biashara na gavana ndene ya county ya Meru, especially when it comes to contracts. And that's where things falls apart. Nontu ukia kwithira Martin, senator akethira akiruta ngui biashara na company ciake na governor, I can assure you, utiri ukwetha kwina transparency na accountability itioneka. Because kakethira mukabira somewhere. Yeah. So the best thing that can happen, woni nkaria senator wa Meru, ni ku avoid ito conflict of interest. Governor serve the people. Reka, eka muko kinya na kirimi bagatenda. Uthiate ngwirwo ni kurutwa bwega. Kithi barabara ikunywa buria batiri. Kethira kwi kiuria kiri kikwaya na tenda iria, na Martin ankwire. What's happening here? Ontu kwiu Marete arisiria on the issue ya somebody is a chief officer wa barabara, chief officer wa something. All of a sudden, muntu kamuchara ke, lakini waile ngu, within a span of 1 year, muntu akunenera kinya muchara wawe. Ntikuria ati kathunguma mbunki inya bia kuthunguma na kuinvest. But waile check the span investment yewe ukona really, is it worth ngwira kuruta na urakinyite? This is what is happening, Martin. Kotwika ki every contract, every tender, governor ena kickback, chief officer ena kickback, committee iria untu kwina committee ithereo egukulukiria maybe marete project mini murandi yukuluka, akanenkerwa ka kickback kawe. Therefore, this is the only thing that can solve. Okay. Ngugi ya senator iku make sure that this has to come to an end. Unyanya bwa governor na senator, but kwithira bura igita ria ngugi kurutika bwega. Ethe ni thuki. Okay, thank you. Daktari, you know, kiri baba bonthe baya uyu waki ukuringaniria campaign na governor waku wa Azimio. So, yeah. Isu barethia na DG, so. So is equally. So, will this, uria bukuringa campaign, maybe na kinya uwe nkodio choke bu, uria bukuringaniria campaign na antu ba, will it affect ngugi eku ya oversight? Anchoki uria kiu. Number one, uni ndi Jubilee. Okay? Governor Kiraitu Murungi is bas. So, kinya in terms of party manifesto, twi worlds apart. Okay? Or maybe not. So, kinya ngethwa ndi mukaweni umwe nkiunya chai na Kiraitu, kana wambithia twika drink na Kiraitu, it does not mean that turi mbiti cia irina rimwe. We are not. I am in Jubilee Party. Kanthirie, uni in Jubilee Party. Okay? Tukethwa kwina scene ya condemnation ya kwithwa bagwatanirite, u barethire nwe oro, icio barethire na deputy governor, bari inya Embe na deputy governor bathithia ward tour ya Igembe North. Kinya wenye rimwe natujoina rimwe as a speaker. So, ntikwenda exactly kwinamia, ntikwenda kwinamia rwaria ruu, kiri rwa rwitawa rwaria rutina objectivity ya kuwa nontu ukwona na ng'ania, uwe utumba kurita ngugi eku. That's not possible. Undi senator kuromba kura na kiama kia Jubilee, inthomete katiba ya kiama kiakwa very clearly. Niki mpete inya ingi twita party fidelity, na kiambira uwe twikwa tikiti na no tu recall your ticket. Ukeya kwithirwa waita mbunge Senate, utithiatira article 96, 203, 20, 217. That is the law. Ndarikia kumbuge, kuri ibo bwaru akwa twika ati budget development itiumba kuma ki development itaki mishara. That is very true. But kiuria ni atiri, natia budget development yaki, lakini emishara itiawa? Iu ni twakwa. Iyo corruption yambirairia. Why is it that ukona nyumba ni wakwa, ngari ni wikura beterori, ngari njeru ni kurwa, yet mbia cia kuria ariti ngugi itwita atia? Because urira ngari kurwa njeru kuri muntu kwona ka. So what I'm saying is this, as a senator, mantu kayo twita yawatanirite uu. Uritite requisition ya controller of budget ya ku release and development. Ndikuria ya mishara antu bandatire Miru bagomete ri iku? Yeah. I nontu we utithwa wina musukumo ya witia mishara, nontu tibi bikona waria kwitia mbia cia kugura ngari, kana cia gwikira ngari mbi mauta. Ka ngwenda kuuga atiri, yara tukwigua na tukona, ti thina inya ya sheria. Ni baatu twingwa kwithirwa itwaire victims ba corruption. Ara tukwona, o tukonera kantu, nio kinya antu betu bari ofisine basukuma. Iu nio murimo nkwenda kweja kwa ndawa ndene county government of Meru. Riria nkethaira requisition ya Meru County irua ni mbia cia kuria boreholes, ni mbia cia gwikira meterori, ni mbia cia kugura ngari, I'll just raise an alarm. Mburie, oh my, a mbia cia mishara ya workers iku? Nio tukwendi there is a failure on oversight. Kwi kintu gitawa supplementary budget. Kambi, supplementary comes every after you've spent and you have realized some challenges in raising and fulfilling the budgetary obligations. But kwi ongwenda ngwata bubwea, please. Why is it that itwona mantu, itwona ngari barabarene inyuite beterori, na antu batikuriwa mishara? No itokwithwa actually, Total ni iri mauta. Why is it that no itokethira project ni kwendelea ni kuruurwa na antu batikuriwa mishara? Kwi ongwenda ngwata, bura buri mituki kuthithia ni usukuma mbia cia project ciumire, nontu kwina ka percentage kati karia ariku. Okay. That's what I'm saying as a senator, buu ibu nkwenda kwita mbere mpe ndawa. Thank you. Mbae ndawa buriku? Number two, ruria rukwarua rwa Ithaa ciaku ciathira, oh, daktari. Sorry, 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 sorry. Now, Let me say this. Yes, I'm a young man. Nkiromba kuria senator. Twane twite micemanio kiri twitanitie na Waziri Munya. Uuni ndi ngito yo ambita cia mongonjo ukuromba kura. That's what I do. I'm an independent candidate. Na ntina resources like they have. U 1992, ntiche ndari class B. Ui baba, mwailite miaka arutite ngui baba. When we are working with you, some radio somewhere. Relax. Relax. Ari utari baba, kwa rutano, lakini miaka, wi baba nontu nkwailitwe nthuki rwa miriti. Na ndi mwichunge, kuu ndi muthoni oku. So I'm your son. Yes. Now, let me say this. Nontu this what is there, Martin. Antu bao bailia bonthe bakinya Kithaka Thuri aria. I'm the youngest. Number two, kinya in terms of resources. Antu baa, muntu uu abwithi muchamene no ete delegates. And you know how these politics are done. Ntina resources cia kubwithia big campaigns. So how does that one come in this, Relax. Ara nkethira, ara I take opportunity e micemanio iria ya kisiasa, as long as uti muntu nkuruma, uti muntu nkuronwe, I will take advantage of the meeting, attend the meeting, ndao platform ya ukethania. Actually, if you look at these meetings, iria mbitite, I don't sell my agenda. Nontu wa time warietwa, romba kura. That's how it is. Karomba kura ciakwa ngeta. Ara nkwithira ndina ka platform ka kwaria antu banona. That's why I'm telling them what I can do. You know, Godi, ni kwari na, no ari na opportunity ya kwithirwa wi kuma kiamene na kiama, maybe kikiwa sponsor. Good. O bara bora, Na tikiti ya Jubilee. You know, Now, I was in Jubilee. Now, Ibwamwita Jubilee, ne? Ende amutethi. Actually, ankwire, atigithe na ticket if we went there. But let me tell you this. Martin ndete Jubilee House na ndekirwa ngobia, Jeremiah Kioni. I was there. And? Twilare in a certain meeting ya kurobichi fulani ya PNU na Waziri Munya. Somebody from the Jubilee Party approached me. Ambara, "You are a bit popular in the ground, tukwenda in the party." Andete kuo, bo ntamwona kuo, akwa itwari nwe no, lakini ntamwona nao. Undaitia kei Shadrack Mwiti nontu ni wari in charge ya Jubilee. We went there na Kinoti Gatobu, the deputy party leader, Jubilee House. Tweta kuo. We sat down and we don't, iterera kuria mbeche cia kiama. I'm a youth. I was supposed to pay 50,000. Ndelewa kwina kamuchetho, kachetha wa atia atia, na ndaenderete kwaruka muno that victim. Muntu ya urio chunu ngiri bepte bamo, ni umbura piu. It is killing me completely. A young man like me. Now, Martin, when I realize there's a game here, nontu kwina some other people within the party bakuma Meru wi yetu, Martin. Bare baina interest na that office. Na bare baina interest. Nda realize kwina muntu ureti, amba urute aki, ukirutwa, you're not popular, the money get lost, you get lost. Ndachokere nyumba yakwa, ndakara nthi ki, ndaichiuria kiuria bamwe, ndachira Ngodi, ii, gwe, ti Meru kwenda guthetera, ii, you, katiba ni witikirwe twiri independent, ii, just go your way. Ndaurire mapema, way before. So, I will not say who, but very influential powers, na bena a lot of influence in the party ya Jubilee, kira James akari nthi. So, Godi, because of that, you know, well, ingukwelewa, you are a young man, na nukua 50, ni mbechi mingi sana uchunwa. But then, yoro turari na ekuru ao tukiariria iti kia women rep. Na one of them raised issue ya party loyalty. Maybe you overthinkire, that was not their plan. Maybe ukethirwa wi sponsor ni kiama thaa ii kuromba kura. So, it is not really, you know, akwire, excuse me, it is not, ntikwiria kwa rude, but it is not really thina ya Meru ati uwe nwokirire kwithirwa uri kiamene. Na uwitane na antu baba bangi. Yeah. Martin, Martin, ukiuga buu, just to end that. Uria Kaberia na kulugirite bau nari mbasine, nari DP to independent. Now, let me answer this. Ukaria, ukaria. You speak for yourself, it's okay. Okay. Now, let me tell you this. Let me finish my point. Kandire point yako, kandire point yako, kandire point yako, please. Na mambo mikai, please, kenda, it's okay. In 3 seconds. I'll be coming to you, daktari. I'll be coming to you, daktari. It's my time. In 3 seconds. In 3 seconds. Kwi kiuria woria, kwi kiuria woria Martin mantu ya party loyalty. Martin, political parties are never loyal. I mean, they are never fair. Political parties, they are never fair. You cannot be loyal to someone unfair. Uti political party fair Kenya buru ukarongochua wakailwa i muntu. Somebody told me, way before I went to this Jubilee, twathilungite na unda bukuu muno in this Meru. Twathilungite muno, and the DP gave me platform kuromba kura. Though tutari twita in that extent, tutari twita kura, but we went through. But somebody told me, Ambira batu twi in parliament right now, itu subscribe ite kiama kiriku? Na every month we commit in terms of money. Of course, iu ni kawaida ya biama. Na vile ukomiti bamo is good money. Now, let me tell you this. Jubilee never did party primaries. Babwithire top opinion polls, who is popular on the ground, na consensus. That what happened, including ODM in some places. By agreeing, that is Azimio. In most cases, that's what they agreed, right? But because I knew what would happen to us, fair enough, fair enough, I ran away from that. Thank you. And I independent in right here. Mbere ya kio we, Daktari Arimba, kambite kiri, mbere ya kio we, please, kambite kio. Nkomenya you've been mentioned. Yes. Aua, lastly, aua, Jubilee nethire opinion ye. To uga kanywa kawe. Yeah. Yathire opinion ye. Polls. Polls. So, James is not Jubilee. Jubilee did, can you give me time? I was quiet. Jubilee did its own, its opinion polls. Na ukiagutha wina quarrel na opinion polls cia Jubilee, reka kuria ura wa oppose cia ure no ubwa candidate eta atia? Kuu ni awitawa atiri, utumira kanya kweria kwonania, waka muntu ungi mbiro, kenda onekana i black. Iu, I think that's why we, not we are here. We are here kenda tumba kuchambua mantu kidogo kidogo. Buria bweya kenda mantu aya ni kuria atiri, kwithirwa wina ngwataniro fulani na kinya president fulani, kana MCA fulani, ni gutumaa utombo bwaku bukenama kaume na umenyo bwaku bukania ura umba kuritira antu ba Meru ngui, antu ba Meru butima. Kwithirwa wina ngwataniro fulani, itigitwe wite ti muntu ongi, ti ngavana uka muntu senator, ti kinya MCA ukethia muntu senator, ni Ameru bakethia muntu senator. Well, so, is it true, mwandiki o senator wa Meru, is it true, is it true kwi michetho yachethawa kiamene kia Jubilee? Maybe ugu ndia kwenda ku imply? Ti ugwa nontu aria, akauga nontu uuni ka ndari member Jubilee, ura everybody else was a member. Opinion polls ciathithirwe. You were not just any other member. Things were shared. Ciari nyingi cietawa spot polls, ciari au na data ya shared. So, ukea kwithirwa kuri o waringirwe, reka kworwa ura ungi wari mbere eku ka gutari na mantu aya u, ndeto ni iriku? So, bura ngwenda kuuga, Bwana Martin, tutiku a debate ii, baita no iriku, kwariria kuuga Jubilee nethirie polls, nona bwakarika. Mbere tworirie Amiru tubere atiri, bibi kwarirwa ni association kwithwa muntu nakuringa campaign na MCA, kana muntu nakuringa campaign na muyumbe. Buu bomba utuma muyumbe ou kana muthura ou abwika nthi bamuthura, ukia kwithirwa omba utuma, then muntu uyu mutaratari. Nibo tutukui twikirwe mizanine twoliwa atiri, ukia kwithirwa utari na political philosophy womba kugwatira kuma January mwanka December. Yakinya mweri wa ithatu ukebela, yakinya mweri wa ina ukebela. To trust ni itikike Senate, ukagwatira wirigiro bwetu na yaria tukwenda yathithua miaka 5. That's exactly what we are talking about. Daktari Arima. JR nkomia tukirira muno, lakini twiyite kio. Imenyerete kwaria. Kana usura ukenda mbaria. But I think, because you are the speaker. Yes, menyerete kuthikiria muno. Na rio ita riakinya ngacokia. Well, my friend James akwimbita micemanio yo. For one, katwelewe thaa ii nti former speaker. Thaa ii ndi nguini mwanka Monday next week. But you are a candidate. I'm a candidate. Now, tikua kinya ethirwa campaign ikuringwa, maendeleo ndene ya county ya kureka kuritwa ngui. Kwi ingi twita development meetings. And I want this to be captured. For example, riria twetite ku launch municipal council Maua. You know, ndetire mucemanio because I was part and parcel ku develop that municipal charter. You see? Na indari au because that was a development meeting. Yeah? Nandi, I am yet to ni mbirwe any other instance. Riria ndeta micemanio-ini ya Ndakwere mucemanio-ini ya Azimio ita ria, Fine, I'm coming there. Ndirua mucemanio wa kiama fulani. Eka murengo ni. Because ura nui waziri. Waziri Munya. Windita ngui closely with the national government na county government officials. Yeah? Bunge, so, says, bunge ni sintai, bumita sintai kana bumita atia? Well, ngui ni kuritwa. It does not involve you. It is a recess. It is a recess. Sine die means a recess. Yeah? So the issue is, na kinya kwatwika impita kinya mucemanio kiama no kiriku, nkawa opportunity. Kwi sheria ikauga uri independent candidate, ukawa opportunity ya kwaria mucemanio fulani, ukuna sheria. That is what I want to know. So the issue is, now, the only, unajua, this came about, kuria kureta rwari ru, actually, no urete rwari ru, rwa ati, actually it was JR. Ati, utibati, you know, utibati kwithirwa bwina uchore na gavana uria ukurombete, you know. So the issue is, let me say this, Martin. Yeah. Ka twathurane uchore na kingui. Yeah? Twathurane uchore na kingui. Nontu where do you draw the line? The issue is, no kumenya rira wina ucore na muntu, ti kuuga bo ni conscience yeku ika compromised. But thaa ii ndiromba giti giakwa kia senator ndi independent candidate. Ntina kiama no kiriku, yeah? And I want, nkwenda kwa corrected. Utiri ndaethirwa ndi kiamene giki kia Mbas. Nda expressed intention gutonya ku. Good, thank you for clarifying. But due to a certain reason, ntikwenda kueleza mantu amaingi, mantu a ciama, ntatonya ku. A DP? DP ndari ku. But due to a personal reason, na itumi giakwa ndauma ku nda independent candidate. Yeah? So the issue is, thaa ii ndi independent candidate, na thaa ii ntauma ofisine ndi speaker of Meru County Assembly. Okay. Ibo ikurita ngugi with the governor of the day, inkurita ngugi with the women rep of the day, the senator of the day, yeah? Na kinya county commissioner, na kinya waziri wa thirikari. Inkurita Iri bwire ya kurita ngugi na women rep of the day? Well, if need be, riria kwenda utethio kana kinya communication ofisine yakwa, I usually respond. Yeah? When? Give me an instance. Well, ukethirwa, None, right? Utirio. Kiri miaka 5 iji. Ntiumba kuuga utirio. Ntiumba kuuga utirio. Utiumba kwithirwa ukethirwa utikumenya. Arandika barua requesting for a certain issue, na ka respond. Well, kwiri no ngui kuritika au. Has she ever? Well, Never. To me, Ata arakwa arandikira barua, obisi eku barua. Ti barua cionthe cia through uni Martin. Okay, kuri barua we, okay. Kinya office ya clerk. Thank you. Let me rephrase. Lakini ofisi yekwa, let me rephrase. Personally, ofisi ya speaker, ntikurikana nkiona barua yawe. Lakini barua cionthe iti ofisine yekwa. Arandikira mbunge barua, because I know you must be aware. Well, barua cionthe iti ofisine yekwa. Ciita through of the office, kwi imwe ciita through the office of the clerk. For example, riria ngavana a communicate, ngavana personally. Let me clarify this. Uria gukarika, ngavana ampandikira directly, ndi speaker ni nkamurespondera. Barua ya ngavana ntumba kwira clerk a respond. So, lakini barua ingi cionthe, iciiyira kinya through the office of the clerk, the Auditor General, the Commission Revenue Allocation, and other bodies. Mbere wita kuraya, ulo ikiuria yakwa. Ti lazima tumba kumenya barua ii cionthe ciiyirite ofisine yae. Iciita assembly nontu clerk kuri imwe ikwethira gutina need na kurespond na kathiria. Ti cionthe mpitaa through cio na ti lazima ndetaira. Because he is the administrative officer for the institution na entity. Okay. Yes. Inkumenya ngavana neeja kwaria mbunge, senator kwira ejite kwaria mbungene, the women rep. Women rep ateja mbunge kwariku. Na atakuria buritaniria nguini ni wea? Well, formal business, ni official business, tutaritaniri ngui. Okay, thank you. JR, please, mbere tuyakie uwe, tuyakie JR, nontu niwe mwene mantu ya yonthe. JR, tell me, uro tukathurana unyanya na ngui bo senator na governor. Mbere tucoka kimwiti. Kau ngacokia in kanini mono. Debate iu yonthe yetira au, no yukwonia bonthe itugwitikaniria, ni ithairwa i dangerous kwithirwa governor bari amwe kana be ninine imwe na senator. Aria mpumba gu clarify aki, utiraigua uti doubt twinacio kabisa. Aria tumba gu clarify aki kiri iu ukuuga ya unyanya, bukeja kwithirwa tuge, for example, kwi either bwi coalition-ine imwe, kana bwi, itawa atia, kiamene kimwe. Au ni inya danger ithairwa i worse, nontu ri, kwina mantu ja biama, yani iria bwa agreement cia coalition, na kwina iria act ya mantu ja biama, ntikurikana what we call it, iria yuga utiumba gwita kwendia sera cia kiama kingi. So eventually, ukaja, mbuga governor akambia kwatia, ukambia uteta noe, Utiumba kumenya aria ikaa mistaken as ugwo kwendia ideologies cia other people, antu a withirwa ukiandagia cia kiama giaku. So, nandi ikumaanisha ukathekwa muromo nontu nya ugwe wengwa utikumenya. So, in short, ka senator aejaga nkombo e kiama, for one, na number two, akeja kwithirwa akithijwa uu Ngodi akuugaga, then it also becomes another problem. Kwithirwa uni ki uni, mathuganio jakwa, jau nani e independent, na jau Ngodi e independent, menya utirio bageta bathekana na kiama na aria. Nontu at the end of it all, ideologies ciawe, yani we i kiama na bwawe, Ngodi i kiama na bwawe. So, ketha i kiama na bwawe, kinya bagetania na Kiraitu kana bagetania na uria bagetania noe, at the end of the day, uti no mwambirio kabisa aka affected i nyomore cia i sheria cia kiama, nontu ati kiamene giku, no orie biuria. Na ntirauga antu, by the way, babwiri kwithirwa bari anthu, Martin. That one would not be right. Ka ubwiri gwita eku, nani ngaita i, na ini ngaita ekwa. Na tukairinganira, twambia kwejana tenda. Jou, Ngodi akuuga, twambia kwejana tenda, umenye nandi ntiumba ukuuria kiuria nontu ngakuuria atia? Nontu ndio mbije nya, antu babathurana, muntu akeja ki public akauga, "Gwe inya kabarabara karia karegete gwakwa, ugati wa gwaka." Nandi batu tukambia kuretwa ki nyomore linen ciao, bakaja kwanika, gucianika kiri antu, tuketha batu nandi mwananchi atina wa kugita atia bwa kuuga. Lakini Martin, the most important thing, uria nkwirire o kairi, tubwiri kwambiria o aria ki kaju ka mwananchi. Ni atia voice ya mwananchi ikuuga? Nontu mwananchi ga ati voice, ati ona o kwira. Kinya mantu jakamuthukira, ati ona o kwira. Inya ukajukia, no nkwa inya ngerekano ya igita riria Matiang'i ageragia kwinga antu stage, nyomore, nandi ukethira nthaka ja iria cia stage aja cia Tuskys ciao i taxi. Bathangikire, lakini batikuririkana kana gutina munene umba kwija abera atiri, uria twabathithirie, nontu ngwitikia twi o mubangone jwa nini, iria twabarikanirie kwina difference ya taxi na matatu. Nontu nandi taxi ibwiri kwithirwa i under the county government, kana i local government, kana urban whatever it is, yani ketha i authority iria ikuthithia buria. Bau act yao ni ibwiri kubera inya akeni, taxi cienu green kana red, na babonia bakagita atia. Nandi batiumba kwithirwa bakeja i taxi ya governed i sheria cia matatu. But you see, au nani nio muntu abwiri kwithirwa ario agitetaira antu bai, agitetaira antu bawe. But unfortunately, nontu nobody really cares. Mwanka nandi ni uria mbonete, nobody utouragia na aria, uria mwananchi omba kuthithirua atetheka, kinya ki miradi ii. I agree actually na Godi mono. Actually, na inya James kuu akugite, miradi iria itonyithagua kiri development, ni iria bakumenya bakona i, bakona gantu. Utuo ujukagia kanya ga utinda kuuria mwananchi, ugwe tukuthithiria atia, nikenda umba kugita atia kugunika. Ari, ibakathugania, hai, tukeja gwikira makaburo na ari, ng'ani akethirwa akithia kaburo, ungi akigita nyomore, iu itiaga mbecha. Kinya cibitari yaga mbecha, yaga ndawa and all those kind of things, nobody cares. Nontu miradi it's a matter of time, kinya babu twambirie kubwariria. Of course not. Of course, ukeja kwithirwa wa identify a problem, Martin. Ukeja kwithirwa uki identify a problem, na wina history. Wina history ya kuonania, I mean, it's like, numba gutetera antu kana nutetaira mwingi. Na utikwendera left kana utikwendera right. I mean, it's like if something is good, ukauga ni bugi. Yethirwa ithuki, ukauga ni bugi. Na history niyo ibwiri kuonania. Kethira muntu akethirwa e kigeugeu kana atithirwa e. Thank you, fair enough. Godi, Rejoinder. Kwenda kuweka wazi. Martin, ntethira ni mumemba wa any political party in Kenya. I've never been one. Sometimes ndaciithire kiamene ntikumenya ata ndakumenya. No, thank God I've never been. Kinya riria nda register as an independent candidate, I was not a member of any party. What happened at that time, kanda approach ntonya kiamene. I ran away after realizing the sinister kwina game iuchethwa atia, that's why I ran away. So I want, kankwendete ku clarify on that issue. I was not a member of any political party. What those parties used to do, belecha ku identify the popular candidates or those that have intentions cia kuromba kura, no i popular somewhere, bamunenkere ticket, atonye kiamene, bamunenkere bi ticket. I didn't wait for that. They realized there's a potential. No, maybe I can be easy to sell because that's what I was told. Then I realized there's something cooking. So I did not wait. Twa compare between me, JR, Kaberia, and my father here, James, and someone else to confirm Ng'ania. Nwe popular ki ungi. I didn't wait for that. I ran away long ago. James ena biuria sana, how is your father? So I ran away. Unditani Kimiru, okay, akona muntu no ukurira Kimiru akamwa heshima. So I don't want to that. So, okay. So Kim. It was on a very light note. It was on a light note. Lakini go clarify on that issue. I have clarified on that. I clarified on that issue. It was on a light note. I clarified on that. I clarified on that. I think Weru is above, no ithe muntu, no ina muntu, yeah, no ciari. Daktari, it was on a light note. So, uni, ndenda debate ii yite ya mutaratara uyu tukuria, na nio, na nio nkwenda twita next, Daktari. Don't take offense. Because ukathigira ona uria uti na history ya kwithwa nenda kuria party fulani, lakini kwatuika atikuo, how about, kou benda kwika ururuka rio. How about we move on? I am not a member of any political party. I've never been, I've never been interested. I was approached. Admissions ikuthithua. Ninda ndakuria kuo, lakini kwa I was approached, Mr. James. I was approached. I was never, I never had intentions. Na kururuka ugatumirwa kuonia Meru ai kwina problem na parties. Ntari member. Kuringana na, I think, Article 2, you are, Kenya is a multi-party democracy. Kwou uti makosa no yari kukwithwa Governor Kiraitu Murungi ni bas governor, na James Mithika ni Jubilee candidate senator. Uti makosa riu atoni katiba yetu yuite Kenya is a multi-party state. So, kiaguthwa kwi maroro kamatite nontu party fulani kwi bwe kwoneria kana kwi bwe uremwe kutimiza, reka kureta u kiri Amiru. Ira Amiru, maisha u yakuriite nthi, value ira ukareta kiri wambi bwa Senate, na natu abatethia. I think ibu important. Issue cia nu ukuri, nu mwaithi, nu ina, so, iu ti siasa, ti sera. Iu, by the way, ti sera, buru tumba kwenderia Mumiru. Does it count, Daktari Arimba, the age? Yeah, kiri mantu ya? Well, Martin, ni bwega mono, lakini ngwite kinya ri, my friend Gondi akuuga, kinya mbita father. Me would not have a problem, nontu twichia Miru, muntu arakurakura kirungi na mwita baba. Tiu? In fact, kwiri ndeta ki my dad, wengwa ambita ukuya baba. So I have no problem with that. But now, the issue is, let's go to the main issues for the debate. Yeah? Tutareke tumeke mantu yariku yau. Na nio twitite na ikora thaa cietu kinya, yes, yakacitite kuthira. Yes. But back to kiri discussion ya, na issues. Yeah. Council of Governors ya kipindi giki kia biili, kia devolution, nionekene yaka kidogo ithiritwe iri mwanya utongeria bwayo na Council of Governors ya kipindi kia mbere kia devolution. Bwana Arimba nweta micemanio ya DevCon, kana Devolution Conference. What would you say ni mwanya na wethirwa uri senator, uka advise the next kipindi kia bithatu kia devolution, maybe kibwithia mantu differently? Nontu ki, well, kithirite kina uhusiano bubwega na thirikari, but then ikithiri governors bethirite bai suffer up to some point from where I sit, nontu bwa kwithirwa ati mbecha kinya itithiritwe ikirekua kurio, itithiritwe ikirekua cia kwana. So, this one may be kuringana na precedence ya kipindi kia mbere, ni ati it has not been as aggressive. Yeah. Ibwega Martin, na ingwitikanirie na observation yeku, ati riria twanjiririe devolution, kana thirikari cia makaunti, 2013, itwari na strong body itwa Council of Governors. Kambue uu nti member of Council of Governors. Yes. Ndi member of County Assemblies Forum, kana Speakers Forum, na ra ndi vice chair. Tutirimana na Council of Governors, riria twina mantu common, riria tukwariria mantu ya ukonia county assemblies na county executives. Na ki devolution conferences, kinya baatu turi county assemblies, itu participate aku as devolution partners. Na tukaria mantu jonthe jaria jukonia devolution. Nontu naku ukoleria katiba, kana constitution, you are the county executive na county assembly, ikwithirwa ikirita ngui, well, iri amwe in cooperation. Of course, well, observing principle ingi twita separation of powers. Itikwingiliana mono, Gutwika assembly ikarita ngugi ya executive, ya ngavana, kana ngavana akarita ngugi ya assembly. Tuya tukariria mantu yetu jaria yokonie ugatuzi, tukona challenges, na tukethirwa i twina action plan, i mantu tumba kuthiria thina iu. So, but your observation is as good as mine. Nontu kwona thirikari ya mbere, riria twari na Council of Governors, riria Isaac Ruto ari chairman wa Council of Governors. Kenda, after that, Waziri Munya no ayukie ari chairman. Riria ikwari na strong Council of Governors. That's my observation. Ikuringana na maoni jakwa. Na ibauga mantu bakathikirua i thirikari iria nene kuringana na urito bura baraci nabuo. Lakini rindi ingwitikia ki principle, ki second ni county government. Itukwona yeka kwa, well, mantu yalegeserwe mono kuringana na leadership ya Council of Governors. Yeah? But nontu nandi, baitwi county assemblies, tutithirwa twindene mono ki mantu ya Council of Governors, ntumba kumia itumi biongwa uria barita ngui. Lakini, Kana maybe it's an equally weak Senate. Well, ndomba kuuga, well, probably that is one of the contribution. Nontu nakuo Senate, kwaria uma, ikinya ukoleria kinya kiri impeachment cases ichathithua. How many ni ana cia succeed? Ijiri. Ni ijiri aki. Iria nkumenya. Ithatu kinya Wamborana succeedire. Of course, court nio nukumia. Kiri first, Yeah, but that was during the first cleaning, first government. Ii ijiri ne Nairobi, ne Kiambu. Lakini ici ti nyingi zaidi. No kona probably mwananchi wengwa arari akiona ushahidi bukiritwa. Akona kwina ushahidi ariku, lakini ukaigua ai, mantu yokarika, yakarika na ariku. So, kinya Senate yongwa ni contributor kuria the Council of Governors kana executive inyere bwigumia, na kuria koleria mantu aja bwikolelua, ne yukia action ye bwikuyukia. Okay, yes. Thank you. JR, lakini nka rephrase kiuria, kando na ondoria Daktari Arimba, you know, Senate tukiambiriria twithi twitikaniririe ati iyo mauru metho ya, you know, devolution. So now, what do you think, first of all, nikio gitumi kia, from my observation, a weak COG? Martin, nkeja kwithirwa ndi na supervisor utiumbitithia ngugi, na utikuuria uria nkamitaita. We atina biuria kana inya atiumpush. Nontu mbuga yani twi kimwe, na katuge 70% ya senators baria bario korua bari murengone jumwe. Nandi mbere batikwenda gutindika thirikari inene, nabo jairi batikwenda gusupervise ma governors jao nontu bonthe be bia kemene ki, mwanka muthiriro nandi ni antu bambagia kwethia tukuthurana, anga uria atigwita ngugi, uria atikuthithia, kenda muga bamwe barungama, anga iti biria babangi benabio. I would imagine gintu kiria gikaa muntu on toes, kiria ni muntu uria ukurungamirite. Menya kinya tukeja kwithira kinya twandiki kinya kurima, kana kinya kuthithia ngugi, tukethira twina murungamiri wetu atikuuria burorima, burorega kurima, nontu mbuga mwene ngugi atio, akethirwa atikwija utego uria bukuthithia no mwanka bukethira bwi weak. Lakini ukeja kwithira tuge, for example, senators iboragia niki nontu michara itirariwa, na mbeca ici releaseitwe, niki nontu no, by the way, ndi o au, imbiji vault ni cienjagua, by the way, vault imbonete kinya o ii urarungamirite thaa ii, buchinjitie mbeca cia kuumanga i office of the governor, bugaikia vault-ine ingi, which means no bathamie mbeca nikenda bomba kuria michara. So in my thinking, senator akeja kwithirwa ti muntu ugupush anything, kabakiri bonthe, mbuga orua kina kana igua ona buti ukarika, atikunogana najo, then umenye at the end of it all, no mwanka kinya governors bakaathao. Na abaathao, nontu utobaugira, utobaugiria mwananchi atijira iti ciawe, atina voice. Voice iria ikubwiria umwariria i senator. Senator no atikwaria. So, governor agakira tu ki, atikuria. Na at the end of it all, mwananchi niwe withairwa akigita atia? Na ndi gucokia kiuria giaku, ukeja utegera kethira yari raing'o yari kirio. Irio riria arega kinya machine iria cikomboragwa 200 million every month, akabera machine iji tunenkerwe mbecha, batu tukagita atia? Tukagura machine iji twitwingwa. Na ni eere kinya story, ni ethira Senate itiromba kuthirania na mantu jau, na inya ibauga nontu ni echokere ya scandal kwa mbecha iu, yani kwina antu baria bagurithitie antu machine utheri, lakini nukwona that particular time muntu naumaira akauga guti, una gutikara, una, nontu nwende engi, na akiritue akirwa inkuru itithiriwe mutene nayo mbokinyithua nthiguru. So at the end of the day, kwina uria waita ngugi ewe, ungi agita ewe, nandi gukethwa at the end of it all, mantu ijagwita kuringana na uria mbuga mwananchi omba kwithwa agi expecta. So uni my thinking, kana nkianza in simplicity kiuria giaku, tukeja kwithwa twina a weak Senate, then for sure tukethwa twina a weak COG. Yeah. Na daktari, mbekie we, alafu mbekie we Godi, as much as you may not like it, GR no kakureta mantu ya bado kiamene. Kia kwithirwa atiri, bukia kwithirwa, nontu, for example, kiama kia Jubilee nikio kiari na ma senators bara baingi, equally governors bara baingi. So, maybe MPs, this MPs, yeah. Yeah, kiri Senate now in this discussion. Now, this means ni aweakenere at some point the Council of Governors, which ya reciprocatire kwithirwa ati devolution niyo ikaa weak. Nontu bwa mbere mbecha ciachererwa uti ukaria. Yeah. The chairman of Council of Governors ni wa kiama kiu. You know, and then it made it difficult kiri devolution ukura kana kuendelea nontu bwa loyalty ya kiama. Perhaps kiuria ni atiri, kiri first government, mbecha ciario. Yeah. Nontu buria twici ni ati thirikari ikoya kumitira Kibaki, mbecha ciethirwa iri ndukene mono. The government had money. So, inya ku disperse projects, nini, nini, itari na issue. And if you look at what Jubilee government came up with in the first term, ura bia yaretire mibango iria yari minene mono. Yari mibango imirito sana, SGR, bypasses, dams, Ngala na Kulal, Kimwarer Road, all those things, eh? Na I think from mwambiririo, actually, ka mbeca ciambiririe inya gwita ikini ya kuringana na commitment iria thirikari yetire atia yathithirie. So, ntikwenda kwitikaniria na uwe ati kwambiria kundelay mbeca ni ura akiama bari kiamene kimwe, umwe ethirwa ari ngavana na ari chairman, na president no ari kiamene kimwe. Iu ntikwenda gwitikaniria bio. Ni ka mbeca ciambirie gwita ikinia na ikiura ndene ya Kenya. Why? Nontu bwa projects, mega projects iria thirikari yojere, na umenye project nya, project ukimithia onto SGR, because I worked in Kenya Railways, eh? And I can, no, mbere ya Miru ndiboleletie atiri, kuria kwabwiri ukarika by 2015 ni ati reli ni ebwiri kuthwe kuthira, yambiria kurita inya mbeca inyingi zaidi, ikaire ira na ikanengera thirikari. Buu gutakarikire. Buria kwabwiri ukarika ni ati Ngala na Kulal ni ebwiri kuthwe kuthithwa by 2015, twambiria kurita mpempe cia Kenya, mitu ikithiawa na tukiona baita gutakarikire. Kwabwiri kwithwa dams iria inya twara cia Kianjuri, Mara, Ura, na Kithino Dam na Thingithu, ciabwiri kwithwa iri kuthiria ngui, ciambiria gukundia antu rui, barima nacio. You know, I'm tempted, ndi tempted kukuinterrupt, daktari, kuuria atiri, why did it not happen? Now, what happened, projects ici cionthe uria ciari expected mbere kwa ku cost, mbeca ciitirie muno. Tu, uria mbeca ciitirie, itikiumba kurita ngui ciiri a. Aria twabwiri kitha kubuthia reli na 80 billion, twabwithie na 350. So, biria ekurita, bieta ku finance 350, konti kutibi utiwa. No mwanka ringi treasury itonyithie kiondone kiriku. So, part ya thina iria twiye kwona, ntimikira muno. Munene wa kiama yaku was in charge of all this. But I'm not saying he wasn't in charge. Kanda wa atari in charge. Okay. Ndauga Jubilee. Both him and Ruto ina bari, they were there. Ndauga uu na utiro ndauga uu in this, utiro ndera Meru gutakari uu, ibari kuo. So, thina iria yeyire, ntikwenda umiukumia, ntikwenda umikira muno kiri ati ni uria mukiama umwe ari chair wa Council of Governors, ungi no president. Ikweyia kinya na thina nthiguru kwithwa ina mbeca iria ikumba kunenkera county governments. Number two, antu betu katwarie uma. You see, mutongeria ni urakwenda ukara. Twi aa twibwira twi babea, lakini muntu no bumwe burachenjia. So, kinya ukethirwa itu expecta tukanenkanira senator na president na governor umwe, bete bairie turiwa na twenyengia, aeta achenjia, you have no control. Nukwelewa? So, kwi kinya kintu kiria tuga antu ibakire Murungu. Riria wa kanya ka kuritira antu ngui, itikiri Murungu kinya kwira utongeria bumite kwa Mwathani. I Murungu inya ukwa kanya ka utethia biumbe biawe. So, kinya batu within ourselves, itubwiri ucuria, nanga babwi, woni bwa mpa kura cienu, ndina witikio na nkorone yakwa ngacira, ntichenjia ndibwaluka, mbaa mubumiria, bukimera twi babangi. So, ikwari na that kind of a gap. Na itwonete kiri utongeria, bukathura muntu ari umwe a piu. Na twamuthura atwanira nyuma ya miaka 2, 3. Okay. So, kwina kinya umuntu wengwa na uria muntu, na ibo tutukua kinya character muntu ni olelwe. Character eku. Okay. Nimbi uromaira mieri 12? Ni untu buriku uromaa nabuo miaka 3 utachenjia? Thank you. Kenda tumenya twakuromia itine fulani, ukaromera na musimamo uyu mwanka mwisho. Thank you. Kaingi, uriona kinya rua ari muntu ena position ii, ruyu yuchenjia, auke ni u. So, ukoria muntu u miaka 5 ri, yotho na kwaria miambo 40, una miruri. Nika achenjia bwa mwethia munene enu, it won't work. Okay, fair enough. Mwisho kabisa, kuri untu Fair enough, fair enough. Nguthira minute ciakwa. Yes, ikuthira. Godi, ukahakikisha atia COG itikwa weekend, nontu itwatanire twinthe, tutibati ku abolish Senate, nontu nio mauru na metho ya devolution? One thing, Martin, nontu mostly, nio ukea kwailia kinya sheria iria yakulukirwe ya baria bakuromba iti bari independent, for example, kuchwa signatures na photocopies cia ibande, it was a way of kulimit, yari njira ya uchunka bara bakaremerwa safari na betate, batiwome. Martin, let's be sincere and frank. The truth is, kinya bunge tugutonya kuma tariki 9, Martin, mostly independent candidates, kinya kethira tuketha turi kuo, political parties will have the majority. Ketha ina good number. Both National Assembly, county na inyingi. So it can depend na the president that will be elected, especially uria kethe party leader wa certain political party, uria kethe control the majority. Akia kwithira akawata the executive ikawata the legislative part of the government ikawata utai ni the executive, my friend, it will be weak. For example, you've just kwi untu uraise ua, the current mbere itere Munya ari na ba Isaac Ruto, ri bari in charge ya COG. The COG was very strong. Untu ukea kwa ile Isaac Ruto, au ni arutire kiama kiawe chama cha mashinani. Akiwa pesa iende wapi? Mashinani. Mashinani. Munya ari o kiama kia Mbas those days. Ari o kiama kia Mbas. But we were very strong, nontu nari independent, nari na independent thinking. Nontu these parties, kinya kethira kiari kia coalition na TNA, na URP, na mbi with as a coalition, but kiama ikiari na stand yakio. So, tiri aki affectwa ni the president in power. But currently, thaa ii, the sitting head of state, niwe head of Jubilee. Jubilee is one. So, igiita riria beta caucus ya Jubilee members of parliament, na baite bakara nthi, kwina buria bakulukakia. Bakwa, "This is how we want things done." Na ukea kwithira wi chair of Council of Governors, na kwi bu thirikari ikwenda mantu yako yakara, bwatwinyi in this side. Let me give you this example. So, nani president? Definitely, but not just the president, the party leaders of the political parties. Bara, So in this case, nontu tukwaga twikaniria ati COG iri weak. The only thing that can help us ni bara bakaroma on their ground. Like us, ya undi senator wa Meru, ndombe ground yakwa mbue no mwanka counties chai protected. Okay. Na kinya bara baiki political parties to agree. To make sure to protect interest ya counties, not to subscribe kana succumb ki pressure ya party leaders, bara tukweta bara tubonie no, we have to protect the interests of our counties. Thank you. So, please, na ntaiki ijiri ijiri cia alafu kenda tuja kuthiriria, rutere rumwe rwa kisiasa ni rwithiritwe rukiuga ati parliament iri under capture. Kuu ni kuuga ati kai kwa controlled ni State House. That is what they are trying to mean. Na yo kinya ri turari na women reps at some point, turakari agatwitikaniria untu buu. JR, twambiritie nawe twitite uu. Do you think parliament ya thaa ii iri na uciathi bwayo, na kinya Godi akweria ku insinuate untu yabu? Do you think parliament ya thaa ii iri na uciathi bwayo? Well, uni mbitikanirie na ugwe iti nabu. Mbitikanirie na Ngodi iti nabu. Na gitumi, mantu jamaingi inya tukambiria na mantu ja gwitithia beterori. Antu baba batwiraga, kwina baba bakara bakiuga, "Watu twi 150 strong, anga mbi," lakini riria mwananchi akinya ria gutetera mwananchi, somehow betanagia na uria thirikari ikugita atia ikwenda. Mwananchi akauga, "Ari tugekirwa VAT, anga mbi ikeja 16%," bakarega, bagetwa u kairi, tukuuga kairi, bagekwa amwe. Na bau ibakuuga, "Batu tutikiamene giki, batu iturathukanire mbi," lakini batirimanira kairi, tukethira twina 8%. Bonthe guti muntu ubwiri kwithirwa itweja story cia mutu, anga uria mutu jwi na goro, anga mbi, nontu bonthe nobo batonyetie nteto ii. Beterori igaitia, umenye maguta ija, I mean, beterori igaitia inya into biu bingi biambiri kugita atia. Nobo batumite kinya fertilizer igita atia. Okay, twomba kwathiria story cia itawa atia Ukraine na jau jangi kabisa na ciitawa na COVID. Lakini the most important thing ni mbi bo bathithitie kenda ba protect mwananchi oe o kawaida. Nontu ibabwiri gwiciita na kairi bagacokanira, beja bakauga, "Hai, nontu mwananchi akwinyirua, tutibwiri kureka una na bubuthithika, bubuthithika." Nandi thaa ii, thaa iria muntu arire thina kabisa, irio nandi muntu akeja akauga, "Ari tukaria muntu ciringi 105, kenda anga mutu jwendwe ciringi whatever." Ina ri bwakurukagia mauta bwathugana ina into bikauma na buritithia mauta, thaa iria kwina thina nthigurune nontu bwa mbaju and things like that. So, ukeja utegera Martin, mathithio jaria maingi jakarikite jakionanagia ati uria thirikari irendaga, uu niu kurakara. No utiumba kuja atwira ati, "Uni ni ndarungi ndi ninka, indera, ndaugaga ntikwenda nontu ntaigua," na actually, ni inya mfolta anene baria inya bamwe bakwenda iti bibia whatever nontu bia urethirwa i Azimio, urethirwa i UDA, babakwenda presidential seats. Ukethira muntu aritwira uria thina ciri o inyingi, na riu nukuuga ugwe wina antu baku baria wacontrolaga, kinya ukeja kwithira iba handshake partners kana iba UDA, ukeja kwithira kwi group imwe yao yecitanirie yatwira ari batu tutitikirie ona bukarika, bagacindwa, tukiona uu antu baba bacindwa, then twomba gwitikia ibariri na mathuganio ja mwananchi nkorone ciao. Asante. Kinya akaumira o mwaki, twatikiria na aria mwananchi nkorone ciao. So, Thank you. atuge atiri, barathia nteto kuringana na uria executive ikwenda. Asante. Daktari Arimba, nukuthwania bunge ya kaita kaa nirari na independence yayo, nirari na uciathi bwayo, iciuira itiwiri ni executive? Thank you, Martin. Kambitikanirie nau JR aigua to that extent. Nontu naku mbunge irari kuo, nderu wa mbunge, National Assembly na Senate. Nionekanitie eke iralegete kidogo. Mantu uciathi bwayo butikwonekana. Baretikanira ciaki, mbunge ira Senate na National Assembly. Mantu jaria baretikanira ciaki ja yo concern members ba National Assembly na Senate. Mantu a michara yo na allowances yararira cionthe ki ndeka imwe ya kulukua. Lakini ki mantu jaria jokonie mwananchi, jau kinya rindi kinya kwi mbiru imwe batiire kinya itathire kinya ngugi ka ika expire. Now, the moment, sorry to say this, lakini siasa is a reality. Kenya yairi opposition, kwatwika ODM ikwatanira with the government. No, nandi opposition ni yaurire. Na ara parliament na Senate, kwethira kwina ingi twita tyranny of numbers, cia kuthia mantu yonthe uria bakwenda. Kou kwatwika uria thirikari ikwenda, nobu kukarika. Independence ya uria ariku au. Na nibu untu rindi kiri ithurana biu twitite. Na ka twaria uma, kwatwika kinya coalition imwe ni ina majority of the senators na MPs, National Assembly na Senate, kiama kitiringwa. Loss of independence iu no kekendelea. Na the only solution, ndawa iria yumba kureta independence kiri National Assembly na Senate, ni candidates baba baromi ba kiumbe bakaingia ku. Nukwona kinya ucuru bukamata kabwikirwa rui kenda buchekea. Na rui rwaikirwa naruo ni independent candidates bara babaingi bara baikirwa National Assembly na Senate. Nontu bo batithwa bakamatiri kiongo. Okay. They will stand on their own, na baririe maslahi ya mwananchi, nontu mwananchi thaii ati no mwaririe. Mauta ya petrol yaititie mono. Ugoti buitikire into bionthe, kinya nara into bitu tukurita bia agriculture. Ntuku ingi ndari na Kithithina, na ndenda kweta buu. Antu bongwa kabeja baendire ara baimbire itukurima miciri. Miciri iturikie kinya airport na tweringwa tax nene mono mono i thirikari. Murimi utikia kwona. Waikia company ira bawikia kinya abiashara na arimi bachunwa mbecha. Muntu aikia tani 10 ki company fulani cia miciri. Eta kuriwa akerwa muciri waku jwaria ndawa, mantu anga i packability, kwibio eta packability, juta pack bwea, tutaria contract bwea, mwananchi mbi ikaurira au. Thirikari ri, itikuthiatira mwananchi kana kinya atongoria baba batari National Assembly ya Senate ariku, mwananchi akaurwa u utheri. Okay, thank you. Godfrey, so now, what change will you bring kiri Senate kuhakikisha ati gutina, you know, kana Senate mbunge iria weta yina uciathi bwayo? Martin, itikwa controlled ni Martin, executive. Martin, kiria kiumbe kiotutethia ikwithira ndi senator, na ti ninka, nontu you can be one out of the 47 and 60 something senators, including the nominated. Bara be nominated, umenye ba subscribe already ki kiama. Bau utire buru, bakaita against what, bura boi murungamo wa kiama. Yeah. I murungamo wa kiama gietu kia ibukwa bwitho. So if they go against, bako summoned kana inya ukaingwa inya mbunge ungi aka nominate on your behalf. Well, in most cases, but they were na vote. Yes, utirio. Now, to the elected ones, the 47 of us, etha tuthuri, Martin. Kiria kiatutethia ki in the Senate, nanga Ngai atutethia, Ngondi akathurwa ai senator wa Meru, senator ungi akathurwa from Kisumu, ungi from Nandi. Bakethira twina murungamo yukung'wanana kuhakikisha itu protect our independence. Kinya kethira kwethira kwina interdependence, independence ya Senate ikethira itikwa controlled by the head of state na machine cia thirikari. Na ti kuuga ati tukawatania thirikari, we should really work together closely for the interest ya antu baria baturingirite kura. But to save our country, we must save our country from this. One, Martin, ukea kwithira, ukea kwaile in the current scenario ya senators na members of the National Assembly, Martin, leadership, utongoria bukea kudefy kana ukarungama na murango fulani. Speaker kuuga opposition ya thirikarine, which is true. But bekwia thirikarine, ikwirenda mirengo ili, gutuika kwina murengo juria you are the opposition leader and the president, Ruto nwe team up na team yake on the other side. Kinya baikulukia bills iji akulukitwe ndene ya National Assembly na Senate. Kama bauga napitisha bila kusoma. Nontu no support a certain candidate, not for the interest of the people, lakini wikurukia nontu nukwenda kwonania your party leader. No kuuga ariku? Ti the interest ya antu. Speaker, I want to get back ara kupunguza mzigo. Ngiakwaria punguza mzigo era, for example, ango as an example. Ciaku ciathira. Within 10 seconds. Ukiakwaria kupunguza mzigo, the state netumire a lot of resources kworwa that bill kenda BBI ita through, which is very true. It is in the records. Indatangasite mantu inya kamemene. It was there. So ukiakwaile mantu yaya kwa controlled by the state, no control what is happening. Batu tukarie bara tuka elected, tuba to protect our independence, to make sure we are strong. If we are strong, the COG will be much stronger. Thank you. It is not in the record that government netumire resources kugura punguza mizigo. It is just an assumption. Ye ku wengwa. Well, sorry, they are not in evidence. Your colleagues confirmed. Daktari James Mithika athurwa wita Senate. But first of all, do you believe kwina independence, kana Senate itina independence yayo, out of kwa controlled ni executive? Well, both houses of parliament ni irari na thina buru cia kwithirwa itikumba kuritira Akenya ngui kuringana na uria Akenya beterete baritirwa. Okay. That's a fact. Now, na weta mbunge, how will we see a difference? Uni ndenda nkareta mantu yeli ndene ya mbunge, Senate, na kinya utongoriene bwa naria iguru, kenda tweria at least antu ba Kenya kanya ka kwithirwa batikuriwa ni antu beli kana bathatu. You know, sometimes twakaba ukiriwa ni umwe, antu uriwa ni antu beli, by the way. So, number one, kwina tukua, na ibo ntu twareta BBI. No mwanka tu strengthen kintu gitawa opposition politics. na twi secure na twirie muntu uria uri opposition politician ethirwa nakwa harassed kana nakutwika nakuinyirwe muno gutwika atumba kwariria antu ba Kenya. Na atia nkuuga, riria twaritire a leader of opposition in parliament, uria wina kiama kiria kiri in opposition, riria twarire mu ofisi, nontu nukuririkana ita ria ba Kibaki riria bomba kuura Moi, ari na ofisi ndene bunge, na ena cabinet yeke, thirikari yekira cabinet o transport, aekirwa kio transport, yekirwa judiciary, aekirwa kio judiciary. Uu akari aichekora na ari facilitated. Uuni ndi seneta wenu Meru, ngeeta mbere usukuma sheria ichokie kintu gitwa official opposition, na ena structures iria ciari kuo mbere tukulugia katiba ya 2019. That way, irio muntu akamenya ena ofisi, ena secretariat, na aka oppose kinya president na utigwa akethua. Waziri o roads aka oppose uronge o roads. Waziri o water akora cio uronge kiuria. That is the only way tukomba kusecure mwambo ya Mukenya ara mbunge na atikainyilwe. You know, bubu etia change, uchange katiba? Yeah, of course. We have to change the constitution. We have to. Nibo ntu batu in BBI waririkana, iu nio yari murato wa official opposition, ni ya recognized as an entity iri katibene. Official leader ari na ofisi, ena secretary, ena kila kitu. Na akiumba kuria kiuria na ngari ati chuno rukiri eneo. That's the only way twa secure. Wona kuiya, ntura na kuiya reki na buruma na buthithia bubui. Okay. Number two, bura nkera Ameru na Kenya, thureni atongeria bena musimamo yumwe kuma January mwanka December. Ti musimamo rwari uu, ruyu ni uu, auke ni uu. Muntu uu kinya bwa mwaka anya ita parliament, no bwakara atakua kigeugeu. Okay, so, biria tukwariria Daktari, Bible yuga atiri, muntu utichenje kia. Yes, biria tukwariria ni kinya babwi Akenya njukumu enu. Bwolele atongeria baria bobwira, mpeni kura. Kwina ilimalimu, kwina bigeugeu, kwina mpathu, na thaa ciaku ikuthira, daktari. So, na kanyuene o kau, approach iria mukwena ni ijiri. Na kanyuene o kau, daktari, twambiritie na uwe, please, na bumbitikirie tuthiririe au. Daktari, na ndaika ijiri, ijiri aki icio ngakwa, withirwa ukiariria Mumiru na miario yaku ya muthia. Mbere ya ncoke ngatho cia mwanya muno bwana Dola na Weru TV fraternity nontu bwa utwa kanya ka kwia aa na kwaria mantu na kuthikirania na twathikirania ka tumiana cia. Namba two, mbere ya Miru ati kithurano kii ni kia mantu yeli yathatu. Number one, i kia ngwataniro yenu. Number two, ni kia muntu utina mpathu. Number three, ni kia muntu ura wina uume na umenyo bwa ura aburitira ngui. Uu ndi James, miaka iu turite na babui, ni bwiji nkia kujukia musimamo, musimamo jwa gutethia jwithwa jwi juu mwanka mwisho. Na ya maingi ya twite kwaria na babui, yaite kwithirwa yakiya njira iria ndibwiraira. Kiama yakwa i Jubilee, na itio kinene winyijia, inkuburomba kura yenu, mbae mutongeria wenu wa Senate, utina mpathu, ubwatanithia, no aita kuchwana ara biri aburetere. Ntikwenda kwa kuromba kura cia kwa kurita ngui ijiri ndene ya county government kana na Nairobi. Ni ngui ya ubwakilisha. Kwandikwa, kurita biashara, ibabu bukarita biashara. Ankuburomba kura cia ubuserve. Ti cia gwita kwa contractor, kana supplier, kana nini nkwandikana, kana mwana ung'ani akandikwa. Rwano rwakwa ni kayea. Kayea ni kanyonyi karia kinya nu atumire kolia ura nthi ikari kenda na bawe bomba kuma itarune, beta nthi itina rui. Tariki 9, namba 9, ndebene Senate. Tariki 9, namba 9, rwano rwa Jubilee, mbikira tick, mbae Senate oku, uritire ngui na wendo na umenyo. Thank you. Godfrey. Ibwega, Martin, na mutegeri wa Weru TV, na ntu bwa gutwa kanya gututhikira, kia mbere mbwi bwega. But ngukuromba kura eku Mumiru. Ntite kia Miru njari ntheri. Mbite kia Miru na track record iria ndutite ndene ya Kameme. Ntethetie antu babaingi muno bena mathina ndene ya community ya Miru, na nkaromata capacity yakwa kueleza Amiru uuma buria bubegie. Ngui iria ndutite ndene ya county ya Miru ichikumenyeka. Antu baria ntethetie ndene ya county ya Miru ibakumenyeka. It is clear. Ntite njari ntheri. I've served this county to the best of my ability. Ndi mwandiki wa nteto. Amiru, mbitikieni na kura cienu ntuku ya Jumaine kiumia kii twitite. Ntwike seneta wenu, nthumba yenu, na muriti ngui wenu. Ndiromba giti kia senate ndi independent candidate, na rwano rwakwa ni radio iria ndatumire kuchangira kanda ka muntu, ina muntu, muroi na muntu, kumuruta thinene, acoka moyo. Tariki 9, ndene ya ballot paper, ndi namba 8, ndi position 8, ki karatasi ka kura. Ailia rwano rwa radio, ukethira muntu ekirite ka t-shirt, ukambikirite ndene, au ombailirie ndene TV eku, ukethira muntu ekirite ka t-shirt ka rwano rwa radio, riitwa ni Godfrey Mwiti, uria uikene muno a Captain Godi, lakini riitwa ndene ya ballot ni Godfrey Mwiti. Na Ngai akutharime, mbitite ubukariria kaunti ya Meru. Tucemanie Jumatano nkibucokeria nkatho ndi senator umweru wa Meru. Thank you. Daktari Arimba. Asante sana Martin. Mbere njokie kanya ka njokerie Murungu nkatho na management ya Weru TV na athikiria betu ba Meru County, nontu bwa ututhikiria ntuku ya narua, na Murungu utwa kanya ga kwithirwa turi a ntuku thaa iji. Uu ndi independent candidate, mantu yakwa ntiaria, ngwira nditite ki county twi Meru miaka 10 nikwoneka yongwa. Ameru ibaichi kinya county yetu ya Meru, na mbunge yetu ya Meru specifically itetherwe na thina ndene Kenya. Murito jwakwa jwa ngui ntiraria Ameru bongwa ibene ibamakire. Niuni mbiciara nyama ilumite nyungu ki mawatho jaria tukuthithia rindi ya devolution. Na ntiringa Ameru nthi, ndi independent candidate, kana ndi muntu kiumbe, rwano rwakwa ni bati, nontu ndenda kwimba Meru County na mbirire Meru County. Into biria nkareta kuo ndi senator, bitumike na bigune antu ba Meru County, bitatumike njira no inthuku. Kiri ballot paper, Murungu none no inka number one. Ndi number one, ete bundingire kura, waurirwe riitwa Joseph Kaberi Arimba, olelie bati. Ntiburinga nthi, ndi nthumba yenu, nkabutumikira na nkareta ugaruruku ndene ya kaunti yetu ya Meru na nthiguru yetu ya Kenya. Ibwea. JR. Mbere buru ka mpambe ncokerie Murungu nkatho nontu bwa utukinyithia au, atukinyithia na antu betu bonthe ba Meru, nontu bwa kwithirwa batutegerete. Mbiji antu batiramama nikenda baigua mantu jaria senator bao bomba bathithiria. Nani mbitawa Isaac Kinoti untu marete, iu nani nkuburomba na kwinyia gukunene kura yenu ya, kana yaku ya senator wa Meru tariki 9 cia mweri jwa 8. Na uni ndienda kwaka kaju gaku. Ntikwenda uinyirua kairi kana withirwa aria uri uti wo kwona ukwira jaria ukwona, kana ngugi ciaku iria ugwitirwa ciithirwa i ngugi iria itukuretera uguni. Withirwa iugwe ukuria ugoti, indi igita ria gwitirwa ngugi kana ria kuthugania uria ngugi igaitwa kana ni iriku igaitwa, ukethirwa ugwe uti ukwenda kumenya jaria ukwenda. Kwou ndikuromba umpethie kaju gaku tariki 9, nikenda mpumba kwithirwa ngigutetaira. Rwano rwakwa i foreman, na ndi namba 7, namba ya mujuri. Kana iria twitaga inya ntuku ya Sabatu, number 7, kana inya iria tugaa nio nthaka ya Jesse ya mwisho, iria yoriritie kithakene na aria, number 7. Lakini mono mono ndenda ukwira ikunoka. Kuria ja Murungu anokere nyuma ya ntuku mugwanja, aithanthatu akumba nthiguru iria mugwanja ni anokere, nandi ankuuga Amiru banoke. So utare namba 1, wakinya namba 7, ikira tiki, na au nio ukathurira Kinoti untu marete. Na kwa wale ambao ni ndugu zetu ambao ni wako Meru, lakini hawajui Kimeru, hata nyinyi nawaomba kura zenu kwa unyenyekevu, kwa sababu najua hata kama wewe si Meru, unaishi Meru, wewe unakuwa ni part of Meru, na wewe ni mwananchi wangu, na mimi bado nitakuwa sauti yako. Kwa sababu ya hiyo, nakuomba kwa unyenyekevu unipatie kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, na nitakuwa sauti yako, na alama yangu ni foreman, na niko namba 7 katika ile ballot paper. Ukipiga hiyo namba 7, ukipata foreman Isaac Kinoti Marete, ukiweka hiyo, utakuwa umenipata kama seneta wako. Asanteni na Murungu abutharime. Thank you very much. Asanteni sana, gentlemen, nontu bwa kwona kanya kuja kwananira na Amiru ntuku ya narua, na of course for honoring this. Thank you very much. Asanteni sana. Daktari James Mithika, arirwira iti kia useneta na tikiti ya kiama kia Jubilee. Godfrey Mwiti arirwira ari murwiri kiumbe. Speaker Daktari Kaberia Arimba arirwira ari murwiri kiumbe kinyawe, na Kinoti Untu Marete kinyawe arirwira ari murwiri kiumbe. Asante sana nontu bwa kwithirwa watanite na batu utuku bwa narua. Rwari tukwenda kwariria issues, tumenya antu baa tukwenda kuthura, kana muntu uria ugwite niwe ukathura. Does it fit the bill? Does it fit the bill? Kana na ukinyila kiwango kia mutongeri uria ukwenda? I believe utuku bwa rua tukiteyamba. Na kwethirwa tiraiteyamba rwari, ruuju ringi, thaa 11 cia oro, tukethirwa twina gikundi kingi kia baria bakurwira giti kii kia useneta ruuju, au kiri Weru TV, tuciititie ati no mwanka kithurano giki kibwithwa, withirwa uki make the right decision, kana withirwa ukiitira yamba buria kwairite. Au ndene ya Weru TV twakwire tutiutianiria, mwanka tuhakikishe ati tukuthondeka Kenya ii na Meru na Tharaka Nithi na Embu, uria batu twingwa tukwenda yithirwe ikari, nontu ni Meru yetu. Asante sana, ithirwa wina utuku bubwega. Uni mbitwa Martin Wechungi, ondu uria tutirimane ruuju kiri mubango jwa Chanchamuka ndene ya Weru FM 96.4. Good night. It's been real. For real. For real. Asanteni.